Kai. Iran o, wa kọ. Otọ nọ, erha mwẹ fian mẹ vbe ẹghẹ nii. Wa rẹn wẹ adesukpọ wa ye. Iro ne uwa duẹki. Uwa duẹki. Uwa ya kie ẹki ye evba. Iran vbe ya gu mwẹ a si mwẹ etẹn mwẹ. Ah. Iye, otọ ne uwẹ kha na, wẹ ka khama mẹ ghẹ ne uwẹ ọtuẹn gie uwẹ ọgua ẹsin mwẹ. Wẹ mwẹ ni khin, a ta gele nọ. Sokpan fo obọ ẹmẹ. Ọ wẹ sẹ, ọ wẹ sẹ. Vbe ọ ghe ne u ka ta nọ rhọban wẹ ne ọ kẹkẹ nọ ya kẹkẹ. Wẹ te iza ọda Osahọn. Rhunmwuda vbene ọ ghi mẹ ye na nian. Eyi mwẹ kọbọ mwẹ kpini. Sẹ ya fẹ Osahọn na. Ehọn zẹ ghi mẹ ye mẹ da. Ya sẹ egbe ọvbokhan mwẹ, rẹn ovbi ima, rẹn ovbi ima. Ya na ivbi igho ne iran kẹkẹ, u ne ya sẹ egbe orinmwẹ ne ọ rre school na. Osahọn, wẹ zẹ igho rẹ last week, wẹ zẹ igho rẹ. Imẹ ne ka mu imẹ na, wa gie Osahọn ya werra. Wa vbe mu wa dẹ vbe school, u wa tie ẹre. Te iran vbe ya dẹ. Ebi ma wẹ sẹ, but wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Osahọn, do mwẹ ne uwa ya kie, ya kie yọ do bu ẹrọ. Brother, wẹ sẹ. Iye. Otọ nii, sokpan eke ne a te kie ẹghẹ na te wa rre mẹ ekhọe, iyo ne ọ ma vbe nọ o, vbe wẹ ta rre na. Owa, ọ te rhie mu ekhọe na bọ ye ẹvbo na. Wẹ te mẹ bọ wa ye evba nian? Ọ da vbene ọ na wa ye na nian, owa erha mwẹ ẹre nọ. Ọ gha gha ma ivbi nọ, ẹ khian gu mwẹ gu isinmwi. Ọgbẹn vbe mu ọghẹ kere nian, a vbe ya na vbe ikiẹki ye evba. Wẹ sẹ. Na vbe ye obọ gbe otọ kherhe kherhe. Wẹ sẹ. Sokpan otọ na na kha na, eke ne ọ la, I ya ye uye o. Ẹ na do sun na do miẹn, na do wẹ owa ma sẹ edian, ma la do a sẹ egbe yo sẹ egbe rre. Ah, iye o. Erha mwẹ ke kpa rrie emwi na, ọ wa ma mwẹ eke ne ọ wa la. Ehọn emwi mwẹ. Wa ma vberriọ. Ma vberriọ. A wa kie nẹ ki yọ. Ẹ te mẹ a miẹn obọ ya tota o. Edin mẹ vbe tota, ẹsọ ẹ tota ye evba. Mẹ gbẹsẹ mẹ vbe a khian sẹ evba. Vbe a kpa owa rre. Osahọn. Ne u rhirhi ru rre ne otọ. Wa bọ owa evba ne imẹ rre ne okhuo mwẹ fua. Ah, wa. Ẹhẹn. Ọni a vbe gia wa. A wọ lere nene owa. Ọ tuẹn nọ. Ẹ nọ. Ah. Ọye. Sọ, evba ni ni wu le ni, u lẹ fo na bi. Ọga nẹ. Ọga nẹ. Wa mẹ ikẹ. Sọ. Sa. A fi ma vbe, sa, wa bi. Ma ya ba le si ma yi nu a ke mi wẹ. Mo ne mo. Ma vbe la. Ni ẹ ne gbe. Ni ẹ nọ. Kọ ni. Wẹ sẹ o. Ọmọ vbe biẹ ọmọ. Osanobua. Ọ ya mẹ gbe mwẹ, ọmọ nọ mọ. Ọ i mwẹ. Sokpan, iro ni kugba sẹ. Wa ka yo vbiọ. Ma sẹ te ọzọ lọ na ke fo. Ẹhẹn. Wa ko. Yo. Sorry. Ako. Bye bye. You said that your Access Bank account. Okay. Brother, I say. Igho rọ, ọtẹn mwẹ na, igho guẹ. Wa ko. Ọmọ nọ mọ, ọ ya ni ma gbe. Ako, bye bye. Ya hu, ọ wa bẹghe otuẹn na nẹ, ẹko ne u kpa si a. Ẹ o, sa wẹ sẹ. Daddy, wẹ wa rre dia? Ne uwẹ vbe ya rre si, wẹ ma vbe gu mẹ guan update vbene uwa khian rre. I ghẹ gui ẹmwẹ mwẹ nua. Vbene ọ ghẹ wa ta, igue ni yo na, ne ọ ma ẹre nọ. Iyo ne ọ ma, ẹ ma ya sẹ vbe odọ. U yerre otọ iye mwẹ ne I gha gu ẹre guan ẹkpo rriọ. Ọ na wẹ ọtiẹn. Ima yo ọ na khama wẹ ọtiẹn ni fọn obọ ẹre ni. Osa wẹ sẹ o. Ma ya rre vbe vbọ. Vbọ ni ma i wa gha ye vbọ. Good news. Iyeke ọnii, ẹ ye mwẹ ru, ọ wẹ gbẹn vba miẹn wa ọtiẹn fọn obọ nene otọ ni nẹ, abukpọ vbe ye. Ọ ma wa kiẹki yọ, a ya do miẹn ọmwa vbe ru. Ẹrẹ akpọkọ yẹn ghẹ na. Kiẹki de nọ, ọ mẹ na, mẹ mwẹ igho. Wẹ igho sa họn, irẹn ogi ma, irẹn ogi ma vbe ẹgbẹ na. Vbene ọ ye na. De o mwẹ ke unu unu kie ye evba, ya kie, ọnii wẹ hẹ o, ọghe owa ne iran ọnii iran bẹnẹ. Mẹ fọn obọ ẹre ne Osa ne ọ ya kie ẹki yọ na, ẹki ne ọ kie yọ, ọ i ma hia ẹre nọ. Ya ru emwi ne ọ khọn wẹ yọ, tẹn mwẹ okhin. Ẹ o, vbọ ne ọ ya ru emwi ne ọ khọn yọ ẹ? Ah ah, Osa ọ ya kie ẹki, Osa ọ gha kie ẹki yọ. Iran ghi yan otọ ni vberriọ ni nian. Eni a wa suggest wẹ ne uwa mu ẹre. Iran do muẹn na, ọ re 3 years o, ọ re 10 years o, ọ re 100 years o. Igho ni a wa rre, da dọghẹ wa gha wa dọla ọye. Ẹghẹ ne uwẹ vbe ẹtin keke obọ uwẹ, vbene a rrọọ na wẹ like. Daddy, wẹ ru o. Ohẹn mwẹ vbe rre ne u tare na. Ẹhẹn. Ẹmwata gẹdẹgbẹ wa rrọọ na, ẹ nọ wẹ a na mu Elizzy ba na igho a rre, ya sẹ egbe nene Osa họn, ke iye mwẹ ke ya fẹfẹ, a i gha igho ni. Ẹ na. Otọ ni a bi igho ghi ma. Mama vbe ru ẹmwẹ ya. Ọ mu na ru ọkpa, wa na duẹ ni. La, I te do tie wẹ ma do rhie evbare, evbare ga. A miẹn na ya gie okhuo nọ rẹn ne egbe. Ẹ yo nọ ma mu nọ. Ye mwẹ ahọn nọ vbe ghọghọ yọ. Ọ na mua. Wẹ wa ya ke iguere ne ọ ghi a dede, mẹ i khama mwẹ vbene I khian. Sorry, my love. It went well. Ne ya fẹ wa ma. So, Mumsy ọ tie, a wẹ otọ ọkpa ni rẹn ne irẹn ru okhuo bẹrẹ irẹn. So, irẹn ọnii ma do gha re ne ima rẹn vẹ. So, vbene ima ru ẹre, ma do ru ẹre ne ọ da dọghe vbe suẹn imigho nọ. So, I think she did a very nice thing. Ẹ o, de me gha suggestion wẹ? My suggestion was, I na khama wẹ mẹ ọnii mẹ te invest ye village. So that ẹ vbe miẹn chance ya rrie village ẹghẹ ya. So, I know. It's a nice one, but vbe ọ ghi mẹ vbe ọ, a vbe ni ghi gue ye these village people. Iran zian ọyọmwa egbegbe. Iran wa ho ne iran wẹ te ọmọ owa ne uwa ku igho yi ne u na zọlọ nene igho ladian wẹ ẹ i te nu igho nu mwẹ. Mẹ a zẹ vbe owẹ ne uwẹ a die Ẹdo emwa na. Ne u khian ne otọ ne u do ya invest. Te to a do tọ usun abọ ẹre ne iwan nu unu. Vbe ọ ghi gue ni? La ye ma sẹ nẹ. I understand. Irẹn ke ne u guan rrie. Sokpan vbe a vbe gele village people ni, iran rẹn wẹ Osanobua ye igho kherhe we mwẹ. So they are aware. But I will invest wisely. They can work in that big company or business place. A do dẹghe wẹ imigho na lo ye emwa. Te suggest ne I kie one small made business. So that iye a vbe tie iwinna irẹn gualọ igho, ne vbe ke emwa vbe ka rrie igue nẹ, a ne vbe gie ọre a rrie igue, ne vbe te vbe miẹn ọmwa vbe tie evba, vbe wa rrie igho vbene a na ni ye mwẹ, so. Uwẹ vbene uwẹ ye, mẹ te zẹ mwẹ ye owa obọ, rhunmwuda okpia ne ọ yan wa ro khin. Emwi ne ọ rhirhi kọ wẹ khuọlọ wẹ te, as far as emwi ne ọ benefit from. Don't worry, I will invest wisely. If you are your more, come on, give daddy a kiss. La mi sẹ ya kẹ ọtọ. Ka kẹ ọtọ. Quick, gidigidi. Oh, shit. rre ogie na, ma vbene wa zẹ kpẹ ọlọghọ. Wa hia. Ọlọghọ, dọmọ. Ojo. Irẹn wẹ ọmwa ne ọ busy o. Ne u ya mwẹ ya tie ruẹ. Wẹ kpa ẹmwẹ otọ ghi gie ni. Wẹ wẹ ọ gha kha ima vbe dọrọ, wẹ, ọtẹn irẹn fan obọ ẹre. A na vbe kue yọ wẹ, ne u ya ke unu na ye evba, ra nọ ọmwa nọ. Sokpan ọkpa ni vbe do mu ukpa mu wẹ nẹ, vbe ghi so ọkpa ni. I na wẹ, wẹ ọkpa vbe obọ, wẹ ọkpa vbe owẹ. Wa ghe ne u vbe ya ke iwinna evba na, ẹ tu a vbe miẹn obọ ya do ẹke, ẹke ne a ke evba, ne ọ di ma ẹre vbe na, ne vbe do sa wẹ ọfọ gbe. I na wẹ, a te wẹ na muẹn ye lease. Na miẹn wẹ igho ẹre vbe ke evba rre, ne ọ yọ ghẹ vbe ya kie ẹki, ọ vbe ya kie. Ẹghẹ ni, ẹghẹ ọfọ ghi vbe bun wẹ egbe vbe ẹsọn. Lease ni, ọ te vbe ma, da miẹn ọmwa agbọn. Ne ọ wa ẹvbo. Rhunmwuda wẹ ọse ni mẹ mwẹ, vbe a wa tẹ mwẹ lease ma iran, iran wẹ ke na mu igho fua nọ, na wa dẹ, na wa dẹ. Ẹ ye khian kue na khian. Ẹ o, mẹ vbe kue na khian. Ẹmwata ne u huẹn mwẹ ne ọ rrọọ ẹgbẹ, a miẹn. Mẹ a vbe gu ọse mwẹ guan, avbe ọse mwẹ so, a vbe gu iran guan, iran gu ma vbe gba otọ. I gu ma gualọ ne a mu na. Do a miẹn afianma ẹre wa ye obọ yọ. Okue yọ. Ah, ẹhẹn. Awọ, iwẹ ta miẹn a rhie obọ yọ. Nọ, ọtẹn mwẹ na wẹ, ẹ i na wẹ ne I mu iro ni vba wa. Ma ọ sa vbene u vbe kue yọ nẹ na. Ee, ọ kha wẹ wa rre o. Yo wa. Dafẹmwẹ. Bo wa. Yo. Lamẹzẹ. Iya, iya. Ọ ye sẹ. Oyi mwẹ vbo? Mama, I da drop ẹ vbe school ba. Ogieva mwẹ vbo? Ọrọ wa. Ojo. Eh, Daddy. U rhie evbare? Ẹ o, ẹ ti mẹ khọ wẹ, mẹ wẹ, serve evbare. Ke mẹ surprise wẹ mẹ ya sẹ uwẹ a vbe tota, ẹ do ya vba wẹ. Ẹ, dọtẹn mwẹ ghe Osahọn, ọ sẹ nẹ, mẹ ma kue yere ya rhie ne mẹ. Imẹ mwẹ, ọ mwẹ emwi eso ne to unu gu mwẹ ru. So, wa rre ma bọ na business. Wẹ wa ye mwẹ na. Village a ye mwẹ ni. Ẹ kere iye kere, by now, ẹ ye village. Ah, ẹ do ma rán so dọ nẹ. Ọ wa mọtọ ọkpa nọ wa nẹ, erha mu ni ye mwẹ, erha ma nọkhua mu ni ye mwẹ, wa rra long. So ma wa ma lease na. Mẹ na rhie igho ima. Ne ọ rre evba ẹzẹ te, ne ma ta nọ, iye ima te wa mu ẹre, ma kie ẹki ye evba. So, mẹ vbe do khama ọkhan, ọkhan mwẹ na do mu yọ vberriọ wẹ, ne ima wa do koko kie ẹki ye ekẹn ọkpa vba. Ẹ de, a miẹn egbe fua do aro na wẹ, ima wa gualọ ma lease na, igho ne iran rhie rre, ya do ghẹ ya establish ye ọvbe. Ehi, ma wa vbe te ya fẹ, a i do mu igho ni ma iye mwẹ ya. Ehe na wa vbe kue yọ. So, ma he lease na, ma ne fian o, ọ gu ma gualọ emwa nọ, ma lease na, mẹ rẹn. Eh, wẹ ma tu wẹ a rre tama mẹ. Even na sẹ wẹ na call mẹ sinima na rere, company mẹ, otọ ọkpa ne iran ya gie ma, iran gualọ otọ ne iran lease. Okay. Iran ma na sẹ, ọ sẹ mẹ ma na rere na. Ọ ni, director mẹ sẹ wa wo wẹ ma like. Ọ ma na, ọ ta wa digba. No, mẹ, ẹ mo ha mo wẹ ma wẹ, ọ sẹ. Ẹ ni ye village. Nọ do wẹ ma na, but ẹ ti ma khian na. Normally, vbene ẹvbo uyi ni ye, ọmwa na fi otọ vba, ọ ma work. Though iran wẹ iran lease ẹre, especially, maybe mu ẹre director ni sẹ evba, ọ na like ẹre. We can work together. But wẹ vbene imẹ ye, mẹ ye emwi vbe ugbọnmwa ko, ya wa mu iran dee, a na ya ghe ne otọ, ọ na like ẹre, 10% mwẹ. Do gbẹrọ na. Vbene a na miẹn wẹ wa rere ta na, a ha wa vẹ, a wa rhie 10% wẹ ba ẹre, because iye ima tọ gba vbene ima ya need ẹre. Ọ ma kan mẹ o, mẹ mwẹ problem. But the other, ọhọn na miẹn 200 million ya dọ, ọ ma kan mwẹ dọ ya wa lease ẹre, ọ ma kan mwẹ, but any amount, my 10%, a ya gbe mwẹ ko. Ebo, ebo, ẹ o, wẹ, vbene I tama wẹ na, ẹ ma. Ẹ sẹ wa do khama wẹ, a business nọ, agbọn ya, hustle ma ya. Ma understand. So, anyhow. Mẹ ne do kha wẹ, mẹ a office wa khuẹ. Ya fi ẹre ma rẹn. So, wa expect call mwẹ. Dọ na wo ke gẹ ya, gẹ ya tie. Dọkpa ẹrọ ne ego ego ma khian. Vbene emwi ya ye na, ma ya ye wẹ mẹ a rrie owa na o. Ma wa ka ya state, ma wa run ẹfo ne wa khuẹ. Ẹhẹn, wa la run. A khuẹ no serious. All right, baby, love you, eh? Okay. Ẹhẹn, wẹ wa ya. Eno rre evba wẹ, osimẹ ni gha fẹ wẹ. So, ma wẹ guan. Ọ na wẹ company ya, ekotọ wẹ ni. Wẹ company ya wa vbe ni ye ni. Ma gha guan kan ni. Ẹ ne khama na wẹ iye mwẹ wa mwẹ gbe otọ rre. Ọ na wẹ okay, deghẹ iran do ghẹ vbe owiẹ vbe akhuẹ. Owiẹ fio, iran wa rre ni na do ya ghẹ. Ọ ya mwẹ ya tie ọvbokhan mwẹ ban khama rẹn wẹ, e de vbe na. Ya vbe unu sa vbe tie ọvbokhan khama rẹn wẹ irẹn de vbe na. A miẹn wẹ owiẹ fio vbe akhuẹ. Ma koko ya ma ẹre. Ne ọ ya ye mẹ vbọ na, wẹ, I khama wẹ te ima khian o. Ena wẹ Elizzy ma ya mu ladian, unu ukpo ne ima ya mu ladian. Ẹo, wẹ, moto ni iran vbe Elizzy iran ni. Dekọ ni ya do ẹki. Ẹki ne uwa ke emwa. Anyway, Elizzy na hia moto na ina. Ẹ igho vbe ogue hia rhie ni. Usu bi igho nọkhua nọ na miẹn wẹ mẹ i ye ya so imẹ vbọ. Osa wọn vbe ghi vbọ, uni ya sẹ gbe sọ, wẹ guan, wẹ guan na, ọ vbe su wọ obọ. Osa wọn kpa na wa, nọ, kpa na rre otọ vbe ukhunmwu na, ọ ma. Ẹ, to te ma. Ẹhẹn, ọ kẹkẹ na vbe miẹn wẹ ọ hia, ọ rhie okhuo nẹ nia. Ẹhẹn, ọ kha ya viẹ nẹ ba nia, ọ vbe mu ọdẹ agbọ. Ẹ khian te wa do a zẹ ne ma ke ya vbe, ọ ma do wu vbe dia fẹfẹ. Vbene ọ na vbe rre na nia, ne ọ si mẹ obọ ba na, mẹ na vbe ya mu ọdẹ agbọ rẹ. Ẹsọ vbe ya mu ọdẹ. Ẹsọ vbe si vbe gbe, ne ọ vbe si obọ, ọ vbe miẹn vbe rhie ba ẹghẹ ne ọ ka vbe wẹ. Iye ne ọ ma nọ, ne ọ ma nọ, a wẹ ba ni tie ẹse wi ọvbokhan mwẹ, ne I khama wẹ I khian miẹn obọ ya rre vbe na. Ya khuẹ nọ, wẹ vbe gu owẹ guan dia ne ọ mu akheke. Erriọ nọ. Avbe brother rre owa. Erriọ nọ. Ma miẹn, ne irẹn do mu ima ru, wẹ mẹ a kha wẹ ọ yan. Ẹhẹn, wẹ ọ lele tiri igho nọ. Wọ nia. Ẹ nọ. Rhunmwuda ẹki ne uwa khian kie evba, ọ si ẹre na. Ugho dua. Dede a kie ẹki. Wa gualọ ẹki, wẹ a miẹn ẹki yo. Ọmwa wa khian ne ọ wanniẹn ẹki, iran lọghọ gbinna nene iran do. Iwu igho subi igho khian ladian na. Iran kie, sọ eke mẹ vbe kie. Ya, ma vbe kie. Ẹ ye release, a mu yi, I mu ẹn ọmwa. Ude wa, ẹ na si aye evba. Ẹmwẹ uwa, oh, ẹmwẹ uwa ne dede na lọghọ. Iye ti ta lọ, ya khama owẹ nọ, mẹ vbe nọ, mẹ vbe. Eni wa vbe owẹ na rẹ na. Erriọ nọ, e ya wọ nẹdẹ gbe. Hey. Ọmọ rẹ na wa. Gu mwẹ ghọghọ, inu ghọghọ ire na, inu ghọghọ so. Ii, ami mẹ, ah. Uyere mwẹ ọtẹn ye ne tama mwẹ fo. Ne u na lele mwẹ do zẹ owẹ ne ima ghẹ kue ne ọtẹn mwẹ fo. Wẹ na lele sẹ. Ghọghọ ne ọ rrọọ na wẹ, ọse mwẹ ni guan na ya khama mwẹ sẹ mwẹ. Company iran ghi wa lele mwẹ sẹ, iran ghi wa, emwa ne iran ghi lele mwẹ sẹ, iran gbe iran wa. Amata. Iran wẹ kpotọ iran wa gba. Ẹo. Iran na ye ko iran hasa. Onigo. Ẹo. Ah! 50! Mudia, 50,000 naira. 50 million. 50 million! Go, go. Ọni gist mwẹ. Ọni gist mwẹ. About what? Ah, ah. Concerning ẹkpatọ ne uwa rhunmwuda iye igue na. Ada, the way gist. Well, ma yo ma rre nẹ. Ma finally agree wẹ ne ima mu the land ye lease. Ọzẹ. Ma hẹ otọ rre wa, ma otọ ni lease ba nẹ. Igho ne ọ ladian vbọ, ọ ghi si ma gha. Ọ si da dọghọ bọ, ọ ya ya sunu ki. 'Cause vbe vberriọ, iran wa gbe mu a, because mẹ ọkpa mu dan, mẹ ọkpa mu ẹgogo. All the bills are on me. Understand? So that way a do ẹki ban nian. Ẹki Osahọn rhie rre o, Osahọn nọ na ọ vbe do isi yo. Okay. Like, udu ni igho involve na? Igho involve, it was 15 million for 15 years. Wow, 15 million for 15 years. Igho nọ kua ni hin. Ah, yeah. Igho kpọlọ sha, 'cause ere ne otọ ya kpọlọ. 'Cause since the guy, ma vbe expect the land na vbe kpọlọ sẹ, ọ vbe kpọlọ sẹ, gbe ne iran te vbe expect. So. 10 years old. But mo ghọghọ sẹ, for the good fight, mo ghọghọ sẹ, because ẹki ni vbe rhie, ọ vbe do si. So that way, when you know, Kabọ. So, So, we'll see. Thank God. Yeah. Ọni wa hie. That vegetable soup, yo. Vegetable soup. Ọrọ. Ah, vegetable soup. Ma, sẹ. Aro sẹ mo yọ. Ọmọ yẹn nọ ga, a rhie ẹbẹ, ko sẹ mo. Ya, nene ba ya ko ke ma ma sẹ vbe nian. Laije. Baby. Yes. I do. Emwi ne ọ mẹ a nọ wẹ, uwa i khian vbe kpa igho, ne igho yẹn vbe iran khian pay uwa ẹre. Ọghe otọ ni. Ẹ te mẹ vbe gun wẹ guan nẹ sin. Well, the land goes for 50 million for 15 years. So we lease ma ya agree. 50 million for 15 years. At least, igho wẹ, ọ khẹke ne ọ kpọlọ sẹ ọghe ọtuẹn. At least, ọ khẹke ne u rhie the higher money sẹ ọre. At least, ne I ya pay wẹ back. Ivbi ya fẹfẹ ne u ru ne iran. Ne I ya show wẹ love. My dear, before my family locks me, forget emwi ne I ru, emwi ne I ma ru. We just love ourselves. You understand? So, Osanobua vbe ya gu mwẹ, so I need to still show them love. Really? Iran wẹ mwẹ wẹ? Osanobua. Ẹ o, iran wẹ mwẹ wẹ. A de iran gele wẹ mwẹ wẹ. Ọtuẹn ne ọ diọn mostly. Ọ ma he tie mwẹ vbe phone one day. Ne ọ nọ mwẹ wẹ, ah, ọvbokhan mwẹ, vbe ọ sunu na since 3 years ne uwa ya marry, wa vbe ọtẹn mwẹ? Vbe ọ sunu dako wẹ ọmọ a ma miẹn? I ma wẹ ne ọ pay school fees owiẹ rhunmwuda irẹn wọ pay. But at least iran vbe show love. Ọtuẹn ne kherhe ne ọ rrọọ, ọnii a wa need igho ọkpa ọ na rhie emwa. Rhie igho rre, rhie igho rre, rhie igho rre, ọ wa sẹ ọghẹ. Ẹ o, iye uwẹ ne u vbe vbo, iye uwẹ ne ọ khu. Iye owa ne ọ vbe khẹke ne ọ vbe bother wẹ a, wo khọn vbe mwẹ na. Vbe ọmọ obọ wẹ miẹn vberre ne ọ rhie emwi a rhie ke ẹni eke ne ọ vbe rẹn, ne a miẹn wẹ a vbe rhie ukhu ọmọ mẹ, ne I vbe miẹn ọmọ uwẹ mwẹ. Ẹrọ, I no dey, vbe erha iye mwẹ ọkpa. Wa wẹ mama ya rre evbare. Vbe iye ya wẹ mẹ wẹ, I no water. Igho ya dey after, dey after your money. See, I understand your point. Emwi ne u guan kan. But e family mwẹ ye Osanobua ne ọ rhie ọmọ ne ọmwa. We are both fine. Ọ sẹ ghe ne Osa khare ọmọ gha rre. De iran tie wẹ, iran ma tie wẹ, egbe iran vbe feel ẹre wẹ iran do a mu owẹ orhiọn weghe. Please, irẹn ya fẹ ne uwa vbe ye pass through. It's okay. You know I love you. I can't trade you for anything. It's okay. It's okay. Iye, emwi wẹ do khama wẹ wẹ emwi na vbe ọ i sobọ nẹ. Kpa ẹmwẹ otọ ruẹ ni. Wẹ company ma khian lease na ni. Ẹhẹn, so ma vbe iran guan. Iran wẹ iran mu egbe nẹ ne iran ya sa. Ẹre ọ rre evba wẹ iran wo gie fi vbe akhuẹ. Ma die office iran, ma do sign ebe. Ẹhẹn, a gha sign nẹ, a vbe rhie aza na khian rhie nẹ ni gbe yi, a i rhie ne iran. Ọ sign nẹ o. Ya, wẹ a vbe sign ọghe na, ke mẹ a sign yi vberriọ, ke wẹ a vbe sign yi vberriọ. ye obọ ya gbọn yọ. Ẹhẹn. Erriọ nọ. Iran vbe a sẹ 1,000 na rre. Ah, ya, wẹ mwẹ account ya. Mẹ ra wẹ, mẹ ra wẹ a. Ọ mwẹ khian rhie yi. Uwa ma vbe. Erriọ nọ. Uwa ma. Na wẹ, ọni ọ si ẹre mẹ na tin ye ọdọ ruẹ na nia. Mẹ a wẹ ne mẹ vbe do a rrie Ẹdo ruẹ na, ovbi fi owegbe vbe a dee. Ọ kẹ, moto khian rherhe si mẹ egbe ne imẹ a la dee ẹvbo na. Ẹ na wẹ, ẹo, ya wa rrie. Ma rherhe a khian. Rhunmwuda wẹ, iran wẹ ma bun iran miẹn evba khuẹ. Ẹdẹ egbe ma sẹ evba. Ovbi fi o. Ma ọka o, ne ọka wa sẹ evba. Wẹ ni do khama wẹ na. Ọkpọrọkọ a wa viẹ mẹ khuẹ ni. Igho a kha na, igho nọ kọnkọn. Igho ne ogie, igho na vbe nọ tọn. Sa wẹ sẹ, imẹ kẹrẹ ẹdẹ gbe. Ẹdẹ rere gbe. Erriọ nọ. Ẹdẹ rere gbe. Wẹ ni khama wẹ na. Irẹn emwi ne u ta ivẹ. Irẹn emwi ne u ta. Oye. Erriọ nọ. Erriọ nọ. Iye brother rre o. Okay, brother Rama, ọmọ ẹkpa. Ọ khuọnmwian. Ao. Ẹhẹn, vbe irẹn rrie? Ekpa ghe igho ni. Ẹhẹn, ovbi ẹhẹn a send document. Ẹhẹn, a send document. Sokpan brother, ọ ma ma kha miẹn mẹ nẹ. Ẹhẹn. Iye, ọ ghi iran rre ban, ke ne ọ dia de iran ya kpa. Ọmọ na, I ya rre khama ẹre sẹ. Ẹ wẹ vbe kpa na? Iye te do miẹn. Izegbe kherhe na. Iran rre ban. Ọ rre khama ẹre sẹ, wa tie. Ẹhẹn. Mana. Wa ẹko. Bye bye. Brother, wa ẹko. Anihin. Ọni bọ khian. Ọ sunu na. I wa tuẹ ọmọ ẹdẹ khun yan, wa gu mwẹ gbe na owa. Ọ ghi rẹ. I te ka vbe ye emwi na, I vbe gbe vbe odọ ni. Ọni. Osa, ọna ọ yi ima ya tiko nọ ẹdẹ nẹ na, ẹ nọ wẹ emwi na vbe ọghọ ye nọ. Ikpa ẹmwẹ otọ ghẹ iye ne ima release, vbene a gba na nia, igho la account na. Ọ khara ye. Ọ khara ye. Ẹ bá ta mi nẹ. Ẹ de yọ. Iran rhie. Brother, 50 million. Ọ ye gbe wọ. Imẹ ghi vbe na, fo vbe tu mẹ ghi ghe i. E ya vun. Brother, bẹghe ẹse. E fo imẹ yin ọ, e rẹ ti. 50. 50. Hey, oh God. I ghẹ na wẹ, emwi na wọ ye. Ọ ye gbe wọ. 50 million. Iyẹn na wẹ, emwi ne ọ khẹke nọ wẹ, I vbe gie wẹ ya ẹvbo igho rre. Ẹdo wa kan mi igho gie. Ọ gie, ẹ. Vbene a na usẹ fo nẹ. Mẹ i do ghẹ na wẹ 50 million ni vbene a ya gha re. Do wẹ na gie na wẹ, iye ọ yan ne otọ. Yan mọ yan. Ẹhẹn, a i di 50 million yọ wẹ. Ọni mẹ? 50 million. Igho ne ọ khua nọ. Isẹ ọ wẹ ya account mwẹ. Ọ na account mwẹ. A wẹ ne I mu guẹ vbe owa na, ne uwẹ vbe ya wa guẹ vbọ. Ẹnẹ wẹ, vbe ọ ghe ọtẹn mwẹ ne okhuo na. Uwẹ wẹ school ye. A, ẹvbo Osanmwọ, irẹn ka wa rre otọ rhurhu. Mẹ ya pay school fees vbe ya. I ya ba 5 million ye account nuẹn. Brother, wẹ? 5 million. Brother, 5 million? Ẹhẹn. Mẹ. Oh, brother, 5 million. Jay, wẹ ku emwi brother ha e. Ah, ẹ yọ tọ. Ọghe 5 million. Hey, ya ke suẹn. Koko, brother. Ma do họn. Ọkpọlọ. Ẹ kú ata ya. Vbene ọkpọlọ ni, wẹ ne ọ ka mwẹ school, nẹ, wẹ vbe ya fẹ nẹ. Igho kherhe ghi kẹ, kini igho a vbe do na ni a do vbe online na. Ẹ na khian vbe internet. Aye, online sales. Uyi ne ọ kẹ ya khian. Na miẹn, Osawe vbe miẹn egbe. Agbọn ma mwẹ nẹ o, Osawe ẹse. Ọni 20 million, ọ na kẹ 30. Zẹ vbe ọmọdé ni mẹ khin, ghi ghẹ na wẹ, Osa họn obọ ka vbe sẹ ọre. Ne ọ i mẹ vbe la ayọn rre, mẹ a sẹ ẹki. Ẹmwẹ ne I ghi 20 million yọ ghi mẹ. Ẹdiọ nọ. Ẹhẹn, Osa họn, igho ka guẹ nẹ, ọ ghi tẹ ba ghẹ. Ẹhẹn, ọma. Osawe ẹse. Osawe ẹse o. Ẹdiọ nọ. Wa wẹ ẹse. Epa mẹ ẹmwẹ ne ọ si ẹre, ọ ma na tie mẹ, wa ke ya sa nẹ ẹbe na. Epa mẹ ọma ẹmwẹ ne ọ si ẹre. Ọghe ọnii vbe ọtẹn mwẹ, wa gu ma vbe gu khọ. Ẹdẹ ma vbe ye khẹ ya sa nẹ ni, no, company ka ma wẹ owiẹ fi o. Ọ kha ya si ma egbe ma do sa nẹ ẹbe. Ẹ na wa rhie phone, u ta na, na gha tie uviẹn wẹ, ọ ma yo. Ọ ma yo. Izẹ titi. I na vbe sẹ, I vbe sa wẹ tie. Wa tie. Ọ ma yo. Mẹ i vbe do ghẹ na wẹ, I ma ya ye uwu uwa. Wẹ u lele, e ya fẹ vbe na wẹ. Ẹnẹ, iye, ma vbe wẹ, gia khian, Osa họn a vbe họn ọghọghọ. Ẹ ma vbe ye ya mobọ ye ebe. Igho ke do khara yọ na. Ne ọ ba mẹ ma yo. Ọ ghi sẹ egbe igho nian. A ya mu igho nian na mudia na, ọ mwẹ sọe. A ghi tie mwẹ, ne ọ ba mẹ ma yo. Abi? A, oge mwẹ ọ tie wẹ. Sokpan, but a gha nẹ emwi vbe ẹgbẹ na, a gualọ igho, ẹ i ye a rhie evbare o, a zẹ igho yọ na o. A dobọ vbe tie mwẹ ne ọ ba mwẹ ma yo, avbe imẹ ne ọ te vbe sua wẹ sẹ owa rẹ, a do zẹgiẹ tama avbe imẹ na te rhie igho ladian. Ọ ghi sẹ eke nian na he nian, ne ọ ba mwẹ ma yo. Eban mẹ, akoro wa rhie imẹ ye vbe ẹguae na vbe ẹgbẹ na. Eban mẹ, aro ne uwa ya ghi mẹ, eban mẹ gbọ wan nene khin. A wẹ vbene igho ma na la owa, a i vbene khin da dọghẹ. Sa họn wẹ otọ na vbe unu na. A gie ẹghẹ kherhe, ẹ ọ rre na nian, ogo a ya kọn gha ẹre. Perfectly. Vbene ọ na favour o. Ẹ ye, I khama wẹ obọ ma gbe mwẹ. Before today, I've been living and I've been eating and doing well. Sa. Mẹ kọ ma nu amẹ gbe a. Ọ mwẹ gbe mi. Iyo, so sad wa se. Sad wa se gilẹ. Ọ wu iwu wọn ẹ. Wọn. Iye, okpia ne ọ ma khakha ye ne ọ sọ egbe rhunmwuda ọmwa zẹ nẹ, vbe ọ ye ẹmwẹ ya vbe egbe uwẹ sẹ nẹ. Emwi ne ọ sọ mwẹ egbe na khin. So wa gu mwẹ vbe rhie vbene ọ ke ne ọ ye ne uwa ya kọn gha na. Sẹ sẹ, I'm not interested. So wa vbe wẹ I ma i rhie igho na nia, ma i rhie imẹ vbọ, ẹdẹ, ẹ ghi gbe imẹ ne ọ san. Wa da ẹko. Vbene ọ khọ wa wẹ ni vbọ, I'm not interested. Iye ọmọ sẹ nọ si ẹzọ vbe nẹ. Ọdọ mẹ sẹ vberriọ nian. Umo ugbe, ha? Vbe Osa, mo sẹ mẹ ta na. Ẹ o. Sa ọ lare, ọmọ sẹ na mo yi mwẹ lare lare. Sa ọ. Mẹ ma ru yẹn o. Ah, ọmọ ugbe. Sẹ, sẹ. Ekhọe a rhie otọ nọ, wẹ 10 million vbe kpọlọ. A do miẹn wẹ igho ka wẹ. Ọni, ne uwẹ wa ya la wa sian usi, wa tota wa de mudia, ma gu mwẹ guan, eh? Wa wan evba ni, vbe ọ sunu na, ne gu wẹ tama ọvbokhan wẹ, a tama offend wẹ vbe igue odọ. Unu mwẹ. De unu mwẹ. Can you just imagine wẹ a gha ma ke mu iye mwẹ kpa, iran ya sign a document, agreement concerning that land, iran ma khama mwẹ. Iran ma khama mwẹ. I ma vbe mu oya ọnii na vbe relax. Normal, the position wẹ na as a senior brother. Now, igho rre nẹ nian, I pay the money account ara ma 50 million. Ena I tie senior boss Alpha. Ọ wẹ vbene ọ wa ye na, Ye 15 million iye mwẹ. Ẹ yan tọ, and I were fine. Any other problem? Wa wa rhie 5 million, a rhie ne ọtẹn ima ni kherhe sẹ ọre. Since ọ vbe ye school yan, ọ vbe think business vbe uwẹ nọ ki. So that he will disturb ọmwa kpẹrẹ, but that's a very brilliant idea. Ọ na kẹ 30 million. I was expecting with that 30 million, well, as you know, my younger brother will be yan. Na wo, get why I go buy 15 million so that maybe it is again na meet up. Ọtẹn mwẹ ma wẹ na. Ọ wẹ, as a senior brother, ya de 20 million yi, mẹ rhie 10 million because when maybe he go well, and I'm like, bros, me no understand. Let me expect to be go that way na ko like 15 million. That way we your one or two things. I will die me odion wa, me odion. Okay, so if I want we senior brother, wọ sẹ egbe igho nẹ. So wẹ gba wẹ better to wẹ ọmọ odiọn wẹ khin. So wẹ na mẹ responsibility of all these years. Eh? Mọ mu down, mọ ẹgogo. Ovbi wẹ a ye school mẹ nọ. Ẹsọ a ye school mẹ nọ, iya rhie mẹ nọ, wa pay house rent wẹ mẹ nọ. So igho iro na ma do ke wọ ghi senior brother, wẹ ru ma ya gha ẹre. Ẹ na ba wẹ ma blame ẹ o, igho na ra account ẹre o. Because the trick na, ẹ ya ọnii ya do, sẹ ya ma ka khama mwẹ wẹ iran ya sign the document. But ọ na mẹ ma wẹ mẹ wẹ negotiation ni. For that see iran, later wa rhie 5 million iran ba ni, ọ wa, ọ kpọlọ yọ ẹ. Can you just imagine? Ẹ ma gbọn, ẹ ma na gbọn na dia. Ọ too greedy gbe. Ọ greedy gbe. Ẹ wẹ ebe iran wẹ yọ ọdiọn. Eba, I ma understand. Ọtuẹn, e greediness ọ too much gbe. Ọ mianmian mu wọ pay school fees ọghe. Iran a gualọ emwi iran rhulẹ die emwa, ọ mianmian. Ọ ghi sẹ egbe igho nẹ nian, ọ do miẹn seniority. Seniority vbe 50 million, I no understand. Ẹ ni rhie 20 million ni uwẹ, 10 million wẹ ni rhie ni. Ẹ o, emwi ya fẹ ne uwẹ wa u kẹdẹ ra dee. Yin ya compensate wẹ ẹrọ. Nothing. Ọlọrun mianmian ya. A gele wẹ wa wẹ ne ọ ma na gbọn de vbene wa khian vbene ọ ma na gbọn yi ẹ, u gu ẹdẹ ki igho. Igho na ra account wẹ, ọ ye wa gbe ni igho wa ya mu fi kore. The 50 million is in your account. 15 million wa rhie ye ne account wẹ ye vbe ye. Ah! Ọtẹn is a greedy soul. Greedy soul, eh? After emwi ya fẹ wẹ u miẹn. After emwi ya fẹfẹ. So 10 million ehe ye ne uwẹ. Even the 15 million already you your ọpọlọ. It's too big. Oh. It's too big now, what can I? I don't know. The man no ye 15 million, we man tell you, I don't just know. So, a gha ma wa mu koko igho na ya fẹ ye pọsẹ ọkpa. Ọ koko igho na ya fẹ koko, because iye mwẹ na te ẹ ma ya kie kie ma do do ki. Ẹ mẹ ke ọkpa nọ ya ya do ẹ do ya wo wa. Ah! A gha ma greedy gbe. Ọ greedy gbe. Ah, ah. A blame na sha, a vẹ ne bọntọ a vẹ. So, ma rẹn vbene ọ khian last last. No problem. Now, try and come. Ma sọ ghi vbe yo. Ma understand. Ọ ma sọ ghi vbe yo. Ẹzẹ na tọntọn nẹ vbe otọ guan nian. Mẹ ne ọvbokhan wẹ hia kha ghẹ ọ ba kiri. Ghe ọ ya yọ. Okhuo ne ọ rre owa a mu emwi ya yọ, unu la o, unu mu rriọ sotọ. Ne uwa ye di mẹ vbe ọna nian, ne irẹn ma na hẹ emwi ya fẹ ne uwẹ ru for how many years? Iran calculate ya, wẹ ne ọ pay back, ne ọ pay back, iran mẹ ti pay a? Ọ mẹ ti pay. Ne ọ na mudia vbe mu ẹgogo vbe egbe family wẹ. I ma complain. Igho rre nẹ nian, eke ne iran na compensate wẹ, wẹ, ah, ọtẹn mwẹ ne kherhe u ya, u ya gba oghi ma for how many years? Ọ ma reason ọnii, ọ wẹ iran rre 20 million. Ẹ tọ ke account ni ju ẹ na, na rhie igho ye account ni, igho ni ye rre iran account. Eh? Gha wo, gha mu rre sotọ. Come here, imagine am. This year I 15 million, ẹ tọ do ki, ẹ tọ ye gbogbo. Eh? My God. Lao, lao, wa e mu rre sotọ lao. Sunu, sunu, lao. Eh? Wahala dey o. Wahala dey. A greedy soul, eh, no. Greedy human being, eh, wa. Don't worry. Don't worry. Lao. No need to talk. Lao, lao. Mu rre sotọ. Sorry. Vbene Osa ya mu kpama. Ẹ vbe nọ kẹkẹ. Ẹ na wọ kẹkẹ ni ma wẹ gba do zi yọ, vbene a gha khian ẹvbo. Ẹ mi wa vbe ro na. Ẹ i wa ro ni wa ro ta. Uwẹ ọvbokhan ne ọ ma mu odẹ ọmọ, ọmọ nọ ye. Ẹ mẹ bu ẹdẹ na, vbe a gha khian ẹre na? Do yo mwẹ da, u ya miẹn. Ne I ya miẹn. Ọni mẹ wa vbe aro vbe khin mẹ na, ọ khẹke ne I tie a, ne I ya miẹn. Ọ khẹke. Mẹ wẹ I khare iran wẹ ne I ya miẹn. Ya aro vbe ne u ta yi. Mẹ wa miẹn wọ ni wẹ vbe ye okhuo yi, do bu ẹre. Ya ya miẹn. Sọ bu fun nẹ, a gele wu igho si mwẹ. Egbe nọ sa wan na, ọ khian ya suẹn a gu orinmwẹ nọ kẹkẹ na. Mẹ a guan sẹ ọkpa gbe, ọkpa. Ao, kene ọkpọkpa yọ ya bi. Ọna ne uwẹ kpọlọ wa ta nọ na? Okay. Ẹ lẹ ru kọ ni vbe voice wẹ. Okuo de nẹ vbe igue vbe odọ si ni ma wẹ a guan na si okuo de nẹ. Sunu iye vbo? Ẹrọ. Ẹ kún mi pé wà náà. Osahọn ovbi ọkhan kere. Mẹ a guan, ma te mwẹ vbene a khian hẹ. Osa na ye obọ ya gbe ẹbọ na kpakọ na, ọ na mu osi ba ẹre. Ne Osa ọgba ya ye ehọ ya hẹn emwi igho, eto ne ọ nu wẹ ya fẹ, ehia na mudia kẹkẹkẹ vbene a ghe egbe si. Vbe ọ ọvbokhan na na igho Osahọn, igho vbe si esi ẹmwẹ a. Mẹ gu Osa ọgba Osa na kpagbe, ọ na wa kpa. Emwi ne ọ gba ni. Sọ na kpagbe sua. De igho si ẹmwẹ Osahọn na, I mu, de igho si ẹmwẹ ye egbe, I mu ya rrie uselu ya gba ye bed ni mẹ ka vbe a ye odọ. Mẹ! La wo wo la. Ẹdo wọ diọn, otiku nọ. A tu iku yanyan. La wo wo. Mẹ i miẹn fan, awa. Mẹ i miẹn fan. Ne ẹgbẹe gha kpolo ebubẹ yọ uhunmwu. Wa ya mwẹ ya ho otiku zẹ vbe ọmọ John mẹ khin. U na ya mwẹ ya ho otiku. Wa kpolo iku do yọ uhunmwu. I ma miẹn emwi wẹ, I bọ mwẹ ebubẹ yọ uhunmwu, wa khian kpa. Mẹ. La ọ na. Awa, la wa. Wo wo. Wẹ a do ọvbia na, wẹ wẹ ne Osa ru wẹ la ọ. Wẹ ne ọ diọn. La ọ. Ihọn nẹ, a ru ẹghe. De a ru wẹ ne imẹ ghe. Igbe yi ya vbe ne ọ kpagbe ban. Ọ wa kpagbe ni wa biẹ owe van, ọ mu ihu erhu otọ. La ọ. Esagiẹn gbọba. Ishi. Mẹ. La ọ. Iri le okpia na la wo wo. Osahọn. I na yo umu Osahọn. Mẹ. I a wọn ye ẹkpo. Iran kue vbe ghi mẹ mu ọmwa ye ẹkpo ama wẹ. Mẹ. I do bọ ẹrọ. La wo wo la wo. Ihọn nẹ. Osahọn. Okuo ne ọ si na. Khian ghi dee, ihọn nẹ. Wẹ u ghẹ ototọ bẹd, ototọ aga nọ rre palọ, wa mu erhutu mwẹ guan ni sa yọ. Ọni miẹn ọtuẹn ghẹ sẹ ọre ọ tie wẹ. Ah, ma ni guan rhọkpa guan. Ah, ah, vbene iran vbe khin na, pick a call wẹ, wẹ ne iran tama wẹ a. I don't want to talk to anybody. Erriọ a gha ma vbe artist, ba ne a wa sẹ mẹ a. Ọ ma, wẹ ghẹ ẹgi mẹ pick yan, ma ne iran tama wẹ. Si a ye evba. Daddy. Then no, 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 wait here. Ẹhẹn, Osahọn wa tie sẹ. Ah. Vbọ miẹn? Ma, ẹsọ vbe tie mwẹ wẹ, irẹn vbe iye mwẹ wa tie nẹ, ẹdẹ na gbe sin. Ghe fo ọghẹ rre ngọ ma mu. Ẹhẹn, a i vbe dan wẹ ghe sẹ fo ọghẹ wa rre ngọ mu. Vbe ọ mobọ wo Osahọn? Okay. Vbe ọ mu ẹfi? Gbe wa wo mwẹ te mwẹ. Ẹ o nẹ mi. Wẹ sọ, ọvbokhan ọtuẹn ni ọ gu ẹre guan. Ọ kẹ vberriọ vbe hia, Osahọn zẹ ituẹn họn. Rhunmwuda ọ ma, I ma sọghọ gu ẹre guan, ọ ma họ ọmwa ne okhuo gu guan yeye. I vbe ye obọ enu ta ni, rhunmwuda wẹ, vbene Osahọn ma mu mwẹ phone na nian, ọ khẹke ne ọ họn ẹmwẹ bẹghe ghe phone. Ẹhẹn, ọ na wẹ, I yu ọtẹn wẹ na, ọ tuẹn tie. Ẹ na wẹ, obọ ne okhuo ọ vbe kẹ vbe uyinmwẹ guẹ. Ọkpa rẹn eva. Na wa kpe egbe ọkpa, ọ wa sọghẹ. Vbe ọ kpe tọmọ sẹ a? Tere ya. Ẹwẹ. But then mẹ ye owian dẹrẹ ya wu owian, ya sẹ palọ vbe fridge ya fẹfẹ. Oyi na bọlọ egbe ọ vuọn hia. Igbo ne ọ khian oyi nọ ni ọ bọ owa nẹ vbe owian. Yeah, I try. De. Babe, emwi ya vbe ye. Where are you seeing? Ah. Who expect a visitor? No, no. Ha. Wow. Wa ro ba ghe, a vbe ghi gbe ọkhọ na. Sorry, I'm cough. Kere, kere. Ije. A ni kiri la ide o. Kẹ ne ọ ma ya rhie emwi owa, evba ni wa ya do a disturb ọmwa. Ẹsọe. Baba. Ọni ẹsọe nọ. Brother, brother. Yeah, yeah. Come, brother. Come. Ya tota. Ọni de la owa. Okay. Ọna emwi a ye. Emwi a ye sẹ, wẹ kene nian nọ, rhunmwuda wẹ, a i ghi miẹn ọfẹtọ vbe avan. Hope all is well. Brother, emwi hia ma vberriọ. Brother, emwi ne u na, ẹ ma, ẹ ma, brother. Avbe emwi hia ne ọ wa sunu na, ọ ya mwẹ rre, brother. Iye vbe irẹn wa tie ruẹ, u mu efun. Ma ọnii gu ọmwa rhọkpa guan. Ma ọnii gu ọmwa rhọkpa guan. Ah, brother, u wẹ a mu BP ni ya. Eveve ọ viẹ. Han? Uwẹ khian zẹdẹ vbe ya gbọn lọghọ mwa. Mẹ vbe iye wẹ khian ya gbọn lọghọ. Han, brother? Vbe ne ẹ ma, ọkpa ma ya khin. Nẹ na wa miẹn ọghọ na mu gha mwa na ma gege. Ma i te ẹmwẹ ọkpa. Han, brother, ba mwẹ igho. Wẹ wẹ, ẹdẹ owẹ ne ọ họn ọmwa, ẹ ọ gbe ọmwa vbe okuo. Ne iran na vbe uwẹ a gu imẹ guan, ya rrie, ya vbe rhie ọnii ta yi, iran na ba gie ọre dee. Brother, ẹ ọnii, ẹ ọnii, ah, te uwẹ iran dobọ vbe ye emwi lọghọ na, ẹ i mẹ vbe iye nian. Ah, wẹ tobọ uwẹ rẹn wẹ, ọmọmọ uwẹ i mẹ khin, ẹ wẹ do a ya gbọn lọghe mẹ vbe yan na, iye a gha viẹ, mẹ vbe viẹ, uwẹ a khian fi, wẹ a ma ghọghọ. Ah, brother, ẹ wẹ ne na yan, brother. Iye mu do miẹn. Sọe. Brother. Sọe. Brother, do mi ye la wo wo. Mama, mama. I want to ya drag a issue with you. Wọ ni mẹ vbe a fia, ah. Listen now. Khama iye wẹ ya rre do miẹn. Kere. Kere. Akhuẹ. Ẹ wa ma. Since u khian miẹn vbe akhuẹ, mẹ a wa tota. Mẹ i kpa. Ẹ na do miẹn wẹ ya iso dọ nẹ, mẹ vbe do a khọ wẹ, I miẹn wẹ. Mẹ a wa tota, akhuẹ ma i koko gba khian. Unu a vbe ye gba rre owa khian, wẹ vbe ya fia vbe owa. Emwi mobọ rrọọ vberriọ, I lele ẹre mwẹ ban, I vbe kpolo isa nẹ, ne ọ wa rran evbare ne ọ rhie evbare kẹkan nọ. Ya vbe tie ẹre. Ọma, dia rhie mọ. Dia, ọkpa ẹn, ne ọ rhie ẹre. Te iye na nọ mẹ ne a gu sẹ kene iye nẹ, so ne I gu ẹre guan. Ọma. Wa lẹ mẹ rhie kue. Ọma. Ya wa tie ẹre. Osahọn, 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 inu gba tie wẹ. Osahọn. Iye mwẹ ne u ta. Hao, de igho ne ọ ghi rre na? Ne ọ na wa vuọn ẹko vbenian na. Ah? Ne ọ tuẹ na wa tie wẹ, tie wẹ, tie wẹ, tie wẹ vbe uviẹn. U ma mu ẹfo. Ah? Vbọzẹ ne emwi na vuọn wẹ? Vbọzẹ ne emwi na vuọn Osahọn? Osahọn. Ha? Ẹ tuẹ khama imẹ na wẹ ne I vuọn ọmwa o. U di igho kherhe nọ rre, wẹ ne I vuọn ọmwa o. Ẹghẹ na ru emwi ya fẹ vbe ẹgbẹ na, vbe imẹ ọkpa rre ne otọ rre ne ukhunmwu ma khama mwẹ wẹ ne I vuọn ọmwa o. Ẹghẹ ne u na re emọ kpe ni, ọmọ ne egbe rrọọ uwa, Egbe ne ọ ma dede, ọmọ ọkpa ne ọ sẹ ọmọ yi, ọmọ ne ọ kie oya mẹ, ọ kie oya, ọ ma khama mwẹ wẹ emwi vọn, emwi vọn ma o. Emwi ya fẹ ni ru vbe ẹgbẹ na, ọ ma tama mwẹ te wẹ emwi vọn ma o. U miẹn mẹ na di generator na. Uwẹ miẹn miẹn, ọ ma khama mwẹ wẹ emwi vọn ma o. Igho kherhe ne ọ lobọ uwa rre now, wa khama mwẹ wẹ emwi vọn ma o. La sẹ igho kherhe na. Wẹ igho na rhie ne uwẹ na. Ah? Wẹ igho na rhie ne uwẹ na. 10 million. Igho ni kpọlọ. Ọ ghi nọ vuọn o. Ẹ, uwẹ nọ. Mẹ ghi no interest in igho ni ye. That's the truth. So kọn kpa na gha ma. Gha ma. Ẹ, okuta wegbe ne ọ vẹ kere. Imẹ igho mwẹ na igho na kere. So ọ na ya oyi na ya ma. Wọn? So to hell with you and the money. Sa ọvbokhan khuo. Uwẹ ghi igho ne u mwẹ yọ, ọvbokhan, ẹ wa ghi igho wẹ gbe. Ọmwa ne emwi vuọn ra o, ọ yi uwu ẹre na. Ehe, I da mwẹ, ọ lọ wẹ. Wẹ, ẹ sa ọmọ wẹ kẹrẹ, rẹ na miẹn wẹ, ovbi iye mwẹ okhin, ẹgbẹ mwẹ wẹ tama wẹ, okuta wegbe nẹ, ovẹn kere, I gele wẹ ne wegbe gba o. Wẹ ne khama wẹ na. Rhunmwuda wẹ, igho ka lobọ wẹ, u ka fian mọ nọ wa te a ye ototọ wẹ. U ghi ghe, I ma vbe si ma bọ nẹ, a ma vbe do fe vbene u ye. Ẹko na I khọ wẹ lẹga. Wẹ, Saron, ugbẹn okuta wegbe nẹ ovẹn kere. Te khama wẹ. Wọn, wẹ hu ghẹ. Imẹ ne. Saron, Saron, Ọ wa ma vbe lọ. Wa yan ma gbe. Wa yan ma gbe, mi la wo. Saron. Vbene ẹ khian, I wẹ ne okuta ẹbọ dẹgbẹ. Ẹdẹgbẹ ni. Wọ miẹn, wọ wa wa yọ ẹre. Wọ ya nẹ nọ yobọ nẹ ẹbọ ya. Wa wu nọ, wa vbe ma ka wẹ. Yọ ya ria. Ọkọ, ọkọ, ọsẹ. Awẹ, awẹ, vbe kina. Na wo ko no me ma o. Igbe na, igbe na la wa na. Ya do mi wa so ya ma ki no ma rie. Ọ mati, mati, ọ nya, nya, ka, ka, ba. A ma ni gbe wa, de ọ ma bi uwẹ. Ọsẹ, ọsẹ. Iye. Ino sa wa u na, I ma vbe o vbe ni o wa vbe ru ẹ. Bọ, bọ, de. Ya lu de, la wẹ kiri kiri vbe ọba. Ila lu do gbe na la wẹ kiri kiri vbe ọba. Ike de ni. Sa o, sa o, sa o. Igbe fua. Mẹ, ya he gbe da gbe ya gbe. Ọsẹ, ọsẹ. Ye. Ẹ o la wo wo. Ọ, ọ. La wo wo. Imọmọ nọ wu, imọmọ nọ wu, imọmọ nọ wu. Imọmọ nọ wu, imẹ la wo wo. La wa yan ma gbe la. Igho kherhe ni ne he gbe igho rọ wan kati nena. Ọ sọ fule rọ. Bọ e, vbene ọ kọ be mu ẹ. Ẹ na rọ mati mati ọ rọ bọ ya ka ya ka. Iyo ya nọ mẹ gua. Iwu sọ mẹ nọ mẹ. Ẹ de rie, ẹ de rie 10,000 mẹ. Iya tie wẹ sọ 10,000 akwa. Eru ya ne ne ne. Ẹ mi ọmọ hia hia ẹ go. Sa ọma ọ yo mu ẹ. Iya lẹ. Iya lẹ. Owẹ keke. Iya, ike dẹrẹ ni ọmọ ke. Igbo sa fua. Mẹ. Ọsẹ nu ẹzẹ yọ. Ọsẹ, wa ẹko imẹ la wo. A ghi ẹko vbe na. La, la, ọsẹ, ọsẹ. O sa o. Sa o. Ah. Awa o. Ọghe nọ wẹ. Wẹ Osahọn. Lahọ, unu ya reconcile with Osahọn, la wo wo. A wa wa. Emwi ne ọ kan Osahọn, a wa mẹ ti do wẹ mẹ ka o. Ni rriọ ye mwẹ lele wẹ emwi Osahọn. A wa, a miẹn egbe vberriọ. A miẹn asọn vẹ yu, ẹ ka mẹ ka. Osahọn na wẹ khian wegbe ni, ya vbe ka ma wẹ. Emwi ne ọ yi mẹ ya hi mẹ ni nọ imẹ, irẹn rre evba, ọ kan rọ. Nẹmwẹ. Iyobọ ne Osahọn ye ne ima kpọlọ. Do ma vbe rhunmwuda mwẹ ye, rhunmwuda ovbi ima khian la wo wo. Ughe na, ko vbene Osahọn ya la emwa na na, irẹn emwi ni bun, emwi ni bun ni e lose. Lahọ. Ghẹ egbigbe a wọ wẹ ne wa kpa. Mẹ ne ọ kan wẹ vbe ẹmwẹ Osahọn. Ẹ lahọ, te Osahọn rhie emwa na na, ọ vbe rre ọvbokhan mwẹ, miẹn ọnọna o, ghe eto na, I ma miẹn igho ya ru eto. I ku emwi ne ovbi mwẹ re na, a ma miẹn igho ya dẹ. Osahọn rre na, ọ vbe gu igho, ọ vbe gu igho rre obọ wẹ da ọvbokhan mwẹ miẹn. Ẹ ghi rrọọ, ọ ma gu mwẹ ye evba rhunmwuda uwa, uwa eva mwẹ mu ẹmwẹ la. Ẹ o, uwẹ emwi akua Osahọn ne ọ rrọọ ni, mẹ rhie ẹghẹ kherhe ni. Ọ gele sọn ni mẹ sẹ vberriọ nẹ, I gba, I rhie ade ehe kankan, de shut up, avbe ọghe ovbi obọ nọ, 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 hẹ khian odava, I do de mu ade. I ka vbe ra mwẹ wẹ Osahọn na, mu ẹgbe otọ, I wa sẹ kankan ehe odava. Ọ de gbọe, avbe ọha i dada mu mẹ, a do, I do mwẹ emwi nẹ, mẹ, ya ye emwi kua, kua Osahọn. Na mwẹ ne u na ẹ ma o, ne u na ẹ ma, ẹ ma. Igho mẹ ya ya wẹ to. Ne u do Osahọn nian, igho na, da rhie rre. A rhie ẹtin ba. Nene igho na ma gha re, ọ rre evba ni a gbinna gẹ evba. A sẹ kpe ọmọ ya lẹ. Iya, igbe wa ne suẹn a lele. Suẹn a lu ẹre. Lahọ. Egbe igbe awọ wẹ ne wa kpagbe. Ẹ, a wa gua. Emwi ọkpa ẹrọ. Emwi ọkpa ẹrọ. Na mẹ la, ọ ghe ma o. Ẹ ni na wẹ igue na, vbe ọ rre wẹ ma ka miẹn wẹ dee. Igue a kha wẹ ni, ọ wa kpaegbe mẹ. Ẹ ma ta. Ọ sua yi. Ọ sua yi. Ọni mẹ. Ọ wa ma vbene u kpa rẹ, ẹhẹn, dika na wẹ, egbe igue a wọ wẹ, ọ wa kpa. Iye mẹ nọ bi mẹ hin mẹ a gha ma, uwẹ wọ ma ẹre. Ehi mẹ ye ke iran na gba, ọ sẹ ehi wọ mwẹ, I vbe tọlọ gbua ke obọ ẹmwẹ. I ma na fian sẹ gbodogboro sua. Mẹ, a wo khin mẹ ọ viẹ ne u do sa wọn. Ya gha vbe vbe ne ọ gha vbe viẹ ne u do sa wọn. Ya zẹ kẹrẹ kẹrẹ kẹrẹ. Ya ye emwi. Ya. Don't be bothered about this thing. Even a problem. It's not your problem. Never say that you have more than that. At least you are better than them. Eh? Ẹ ti wẹ emwi ne iran ru ọmwa, is not fair. Emwi iran ma gba ma de yọ. Eh? De te vbene iran sẹ ukaka ye vbe igho na, erriọ iran sẹ ukaka ye ẹmwẹ ọmọ. At least ima gha mu ima ni by now. Eh? Iran sẹ ukaka yọ, emwi igho na, ọ wa re emwi iran ta. Ọ wa re emwi ne iran nẹ. Ọna o. Relax your mind. Don't let the money be your problem. Ẹ khian gha net mẹ wẹ ba vbe igho na. Da wẹ mẹ ne ọ worry ẹre, ọ gie ne ọ yan igho gha ru. At least you yan tọ. Eh? Ọ ma gie gha ru. Yẹn hin vbe ga nene igho nian. Ọ na, yẹn na ye sẹ, igho ghẹ na kpọlọ sẹ ne ọ yan ru. Ọ ma make sense nian. Eh? They are all greedy human being. Iran ọkpẹ ni mẹ kika bu ẹwẹ, iran ma wẹ nọ, they don't care about you. They don't love you. Ẹmwẹ igho na ma rre nẹ nian wẹ ke do ẹwẹ, yes. Ẹmwẹ ne I ta ghe ẹmwata. A gha rua aro ne ọ na gba aro na ye obọ na, na rhie obọ tẹtẹ khian ukpo. Wẹ tọrọ na nọ sunu na, ọ khẹke nọ wẹ, a wẹ ẹmwẹ ọma ẹrọ, ọ ma love you wẹ. Eh? But nevertheless, now, calm your temper down. You might be sweet. Sunu no sunu. You just have to calm down. The money is not problem. Darling. Yeah, fine. I understand. At least smile for me. Me, I will, you know. That's my baby. It's okay. Vbene ọ ghi ye na ni, emwi igho ni, igho ni nọ rre ni, a ghi gha ẹe. Wa ghi mwẹ, mẹ ọ yan ni. Mẹ ọ yan ni mwẹ. Gbẹvba ghi gosa, ọ gosa wẹ irẹn, ọ wẹ irẹn mu ohu fua. Wa la wo wa ni. Ọni ọkpa ẹkan, ukhu ni miẹn vbe obọ erha mwẹ, ọ ke kpa rrie ẹmwẹ wa. La wo wo ni wa, la wa wo ni igho mwẹ bu mwẹ. Igho mwẹ bu mwẹ. Mẹ ọ yan igho mwẹ. Te iran gualọ ṣe. Ọ ghi iran, wẹ ne iran rhie nuẹn. Ọ ghi mẹ sokpan na ye si mẹ obọ. Wẹ na rhie igho mwẹ mẹ. Wẹ na rhie igho mwẹ bu. Wẹ ni tama wẹ. Ebuarọ, vbene u na wẹ na ya gha na mẹ wa vbe obọ yọ. Ya wẹ isi ya ka tọn evba. Akwa, ẹ ga mwẹ vbe ghe. U rhie igho mwẹ bu mwẹ. Wọn, la wo wo wa, la wo wo. I miẹn uwa eva. I miẹn uwa, wa rhie igho mẹ. Iye, uwẹ ne ọ yan. Wọn. Ọ na hiọrre vbe idin baba na wẹ, mẹ i khian otọ ghi rẹn, na rhie igho ni mẹ do rhie giẹn owa. I ma miẹn vbe gbẹgbẹgbẹ a rhie emwi odọ, erha kha. Erha uwa ye a? Te erriọ ne uwa i gha ẹre, brother. A gha ẹre, I gha ẹre. La wo wo kua, wo igho mwẹ bu mwẹ. Bẹ suẹn lu ẹ. Igho mwẹ bu mwẹ. Wa la ọ, I miẹn uwa. Ẹdọkpọ wa gu uwa, wẹ gu uwa, u do vba mi la vbe mi sha ya mi gba wa. Yẹn ni ava bras vbe ya fi ya kpe gba wẹ ila ya wẹ ọkun. Yẹn wẹ iye na yọ bẹrẹ a. Gẹ, ọ wẹ rọ, wẹ khama wẹ. Now, emwi ghọghọ ye na, na iwe wẹ na ghi gha wo. Wo ni ẹvbo ya i do a ototọ wẹ, abi? A ni emwi gualọ, abi? A do gbe ni obọ na yọ. A ni obọ yọ wa la mi. A ni obọ yọ wa la mi. Okay, wẹ hẹ wa la mi. Ẹ bẹ ni obọ na ma kọnọ. Ẹ ni obọ na wa la mi. Sa na wa yo mu ebe isi obọ yọ. Ni wa o. Ni wa o. Wa bẹ gbe na mu ẹ ẹ gbe. My brother, wait to try. Wa try 7 days, we dey go very. Ẹ ya ya. Wa ya ya compare ave ma ni wo. Brother, honestly, honestly, now. Brother, honestly, ah. Ọmọ ẹsẹ rẹ, honestly. Ya mean it. You dey craze. Ya mean it. 7 days, we dey go fine. Wait, when you come out, you talk about 7 days, we dey go fine. 7 years, u dẹ vbe ovẹn. Brother, sẹ, ah. Well, wẹ ka khama wẹ dẹ. Ọ dẹ wo ghẹ mẹ, ewo rẹ ne ọ ghẹ a sẹ tua. Ewa na rọ. A gba oligiligi ha. A gha gbe. Wẹ wọ. Mi a khama wẹ, ku wẹ ki igho nu vbe ne ofẹ wa, wa, wa. Ọnise, ọnise, mẹ mẹ na ya khin na. Ah, 5 million ya te vbe rhie mẹ wa kọ ghe ya wa. 5 million ma miẹn. Ẹ kẹ fẹ ma fun wẹ, ọ wa khin. Ah. Ẹni igho mọ gue, 5 million ọ ye gba. 10 million sa ọ ni ni a te rhie ni. Ẹ khian lele ya gue. Wa gie gba o. Iye ghẹ vbe ya gbe wẹ, iye ghẹ ya ku nẹ. Wa gie ọghe mwẹ gba. Ọ nọ, ọ ka vbe wu lele ọkun ẹ. Iye mi mu ye wa. Imoto ne ọ gbe osan accident ọ khian gbe. I ya make sure ọ gbe, ọ gbe sọrọ sọrọ ye gie gie vba mu iku a rre ku a yo ipaka wẹ ya gbole ya. Mẹ. Oh, brother, mẹ wẹ. E je ta bo ba rẹ do na yo gbe ma ẹ. Mẹ na hi. I will enter wẹ kemikemi for you. I ka khama ẹdẹ wẹ wọ de ye. I ke tell me for mo ke cellophane. Uwu nẹ. Ya vbe gbuẹ, wẹ, ya gbuẹ gbẹrẹ, ya gbe che kra mu wẹ. Wa ba gbe. Ya ja ti iwe iwo wa. Ẹn nẹ. Ẹ ko kere ma yiri gbe odọ sin. Osa ọ ni eso emozo wuti mẹ. Ọ na khama wẹ, a te ne hẹn wi oyan ẹvbo na. Na wo sa họn. U ghe mwẹ sẹ. A wo mẹ tota. Ah, na zẹ tẹvbe ne ni go tẹvbe ni go. Ọ wẹ, I na ye obọ sẹ tama na wẹ, vbene u ru ne ẹzọ na de nian, u ma na gha igho na. Ọ wẹ a wẹ gbe ni obọ yan ni gualọ emwi na. I sa họn. Ẹ na kele wẹ ni te zin obọ yọ anọ ni eku mwẹ ladian. Ẹ ne nọ mẹ gualọ ni, iyo ni te miẹn wẹ. Ẹ dọgha mata. Iya. Na ẹmwẹ. Ọ kpaegbe na kpaegbe. Ah, ah. Ẹ, dọ de na na ye obọ mu egbe, na ye obọ mu egbe. Mẹ i ghẹ sọ ẹ la sẹ tati, avbe brother wa lahọ. Ah. Ọnise, ọnise. Ha. Ẹ sọ ẹ nọ mọmọ, ọ ghi vbe mu wa ẹkpin na. Ọdiọn ma diọn, ọvbokhan ma ọvbokhan. Ha. Ena ma vbọ na. Ẹ, o sọ mẹ fẹ gbe nẹ. Ọmọ ma fẹ agbọn ye. Ọ wẹ, ne imẹ vbe ughẹ, ne imẹ vbe ughẹ. Ẹ. Nọ wa vbe sọ ghe vberriọ. I khama ẹre wẹ vbe gọ, I gha vbe wẹ na nu da la gbe kemikemi. I wa khama ẹre, I gha la gbe kemikemi. I ke dele emwi ye sẹ ne ọ fi ọmọ gele 20. I gbe ẹmwẹ fua nẹ. Mẹ. Wẹ ọ tama ẹgbọn ọghe ẹgbọn ni ni ẹ. Eni wa khama ẹre, ne I ye aro vbe, I gha de mu, I na mu egbe. Ao. Akhuo sẹ na esu akhuo ni iran tota wẹ yi wẹ, wọ wẹ. Wẹ ni a do da mẹ yi. Gia u na. Wẹ mẹ wo sẹ ovbi ọkhan nọ. Mẹ, sẹ ọgbọ, sẹ ọma ighe, ọma ighe gbọ ovbi ọkhan. Ẹ, na wẹ ni yo, a wẹ ne ọ ma ya ghe. Osan ọkhan mẹ sẹ vberriọ. Ọ wẹ mẹ a yo mu yin. Iran mẹ yi eso, mẹ gbe ikpẹdin owa evba, ho, ho mu mẹ. I na wẹ, hẹn, ọ khan wa hia ẹkun. Imẹ ye unu khama uwa wẹ 50 million ni, ọ ya rhie 15 nọ na, rhie 10 nọ na, mẹ rhie ẹre ladian, ya kan tie wọn ye. Iran khu imẹ ye ugbẹlẹ kha mẹ na vbe evba nẹ degbe, uwẹ wẹ mẹ. Efo vbe ne tuẹn na, I gha rhie ẹre la wẹ ghẹ I transfer 2 million to police. I wẹ ke ga kua ko ne iran rre, ne iran ya kua ẹre. A na mwẹ wẹ ọ na mu mwẹ gha. Mẹ, I gha mẹ na wẹ, I re mwẹ wẹ, I gha gele mu ẹguọ ẹre. Mẹ na mu irẹn gbe egbe ni wẹ, irẹn ye igho ya yan, mẹ ye uwu ya yan. Ẹre ọ sẹ, ne ọ fe a wu, ẹgbẹrẹ, ẹbẹtẹ na mu ẹre. Ne ovbi ọgua vbe wu, ẹ ye vbe nọ, emwi ọkpa vbe ya rrie. Mẹ. Iyobọ, iyobọ sa wọn gha gbe osa wọn. De ne utọ ni iran ni iran ro vbe mẹ. Ẹdẹ wẹ a mu okhan mu ohu ne ọ muẹn. Mẹ mu okhan mu ohu ne ọ muẹn. Ekere ọmwa wẹ ne ọ mu a dee. Mẹ na mina miẹn osa họn wẹ erriọ ọ rhie unu ladian. Egbe vbene a gbe vbe imina, ọ vbiẹ vbiẹ ọre. Mẹ. Ọdiọn. Rhunmwuda iye gha na ya na. Orhiọn ẹn sotọ. I na wẹ osa họn, uviẹ tu ye unu. A na wẹ a te ru ye. I na te wẹ ne iyobọ mu ina bọ. I si le ya ye unu rre. So that, brother lahọ, brother lahọ, brother lahọ. Ẹsọ ẹ nọ mọmọ, ọ ghi tama uwa brother lahọ. Ọma. Ihọn nẹ. Na mẹ, ọ ma yọn na sẹ. Ihọn, ne I si gha kẹ vbe ẹgbo yẹn vbe ne ọ khọkhian ẹre. Ọ ma yọn ẹse. Ne ọ ka wu atita. Ma, ba wa gbe. Wa ya kẹ ye. Inọ wẹ. Na ọ bu yanyan vbe wa ya kẹ ye ke. Ẹ, I do gbe rọ. A vbe gbe ọ wa mu. Mu ẹmwẹ vbọ nẹ. La ọni sẹ a. La, wa ta guan vbe a. U le vba ya, ya, u le vba. Ẹ, ne ma ta na ẹ ọre. Ya, u le vba gun ẹmwẹ gbe mẹ. Ma sẹ vbene a ru, ẹ? A nọ khian sẹ ọvbehe na. Ma sẹ evba. Iju ẹ de suffer really the matter at all. I ma de think vbene a hia solve problem. Timo, calm down, eh? Try and calm down. Iran wẹ ọvbokhan ni san dan. A ye ebe dan vbe ya khian ọnii san. Eh? Ebi emwi ya fẹfẹ wa wẹ mẹ. Wa wẹ. A ni solve the problem. I gha gha ma ne uwẹ ta na nian, ọ tuẹn ye. Eh? Ovbi iyuẹ nọ. Mẹ ke wa lẹgbẹ rrie. ọkpa mwẹ ne a vbe tama wẹ, dọmwẹ ne u khian ru. Ẹmwẹ ma rherhe wẹ, but delay is dangerous. Ọ khẹke ne u zẹ gie. The main problem wa issue wa ni. Iye na the main problem. Iye wẹ biẹ mwẹ ti, ẹ ti koko mẹ wẹ vbe gu ne ẹmwẹ na gba wẹ. Ọni. Jay. Jay. Ije. What's wrong? Ubi afiẹba. Osa, Osa, ma gha ma ye na, ọ ma. Ọ ma vbe mwẹ. Jay la se, Sonia e. Ne iran wa do, ne iran wa yan kua kẹkan. Iran gbe isan, iran sẹtin wẹ emwi rhọkpa. Ne iran wa ye na. Ẹ i si orhiọn, ẹ i wa wo wo. Wa wo bọ do. Jay, ọni sẹ, ọni sẹ, ọni sẹ. Iran ọmọmọ, iran ne iran o. Ya wẹ ne mu kpa mu erha ẹghẹ mọ wẹ ni. Mọ wa wẹ mwẹ, mọ wa wẹ mwẹ. I ma ka wẹ ne iran do ẹki nian, a miẹn ekpọ na. A ma wẹ te a ya mu otọ ne release. Ẹ yo nọ ma mu rria. Ẹ nọ favour akpọ ya nọ. Ẹ bata. Vbene imẹ ye na. Ọni sẹ, ẹ i wa nọ. Ah, iran ọmọmọ, iran gbe emwi rhọkpa, iran wa yan yan kua kẹkan. Ẹ bata. Ọni sẹ. Ya do na ẹ, imẹ ọmọ na wu imẹ. Ọmọ rhọkpa wu, ivbi mwẹ ẹtin rhọkpa nọ, ọ vbe wu. Ne brother Sam wa tọ, ọ wa du ẹkẹkan. Baba Sam, ọ furre ji iran rriọ. Ne iran ghi ku, ne iran ghi khọn. Ọni sẹ ye. Ọ vbe brother Sam, inu ghi vbe ya ẹ. Inu ghi vbe ya. Ọni sẹ. Ọ vbe brother Sam, ọ kua kpe. Ẹ brother gha ma kẹkẹ ne ọ gha kpe ni, a bẹ yan ọmọ diọn. Anọ mwẹ. Dede brother Sam, ọ ghi wọ, ọ ghi mu oyo, mu oyo, mu oyo, mu ore ba na. Ọ ma gha ẹsia. A bẹ brother Sam khian ga ye brother Aghamabọ. Jela, ọni sẹ ne u kọ du rre. Ọni sẹ ivie, ọni sẹ. Emwi ya ma, ọni sẹ. Iran ọmọmọ. Osanobua la, Sam, ọ furre ji iran rriọ. Ọ furre, ọ furre. Sam, ọ furre ji iran rriọ, ne iran ghi si, ne iran ghi khọn. Emwa ọmọ na wu. Ọni sẹ nian. Ọni sẹ ye. Obokhian, odọ ni vbe ru? Ọ sẹ, geva mwẹ, lahọ, u mwẹ emwi a wa, vbene I ya wa ye na, egbe wa wọ mwẹ, lahọ. I gua wa mwẹ ku, I te ne otọ te ne ukhun, I gu ẹguan ne vbene ẹghẹ ẹtin mwẹ sẹ. Wẹ a vbe cha ne u vbe gua wa ruẹ, rhunmwuda wa vbe ọdiọn, iran wẹ ọdiọn, otikun iran khin ta kpolo yan iran. Anything ne ọ rhie miẹn, at least ọ vbe a biẹ ọre as ọdiọn. Levba sẹ evba, ukpọghẹ nọ wẹ ọ tie owa mwẹ. Wẹ either ọ bu ẹre a die emwa, de ọ ma vbe ẹtin rre, ọ titi ẹre vbe phone, ọnii vbe bu ẹre a die owa ghẹ, iran make peace. Eh? De ne ima ta? Ẹ unu na ma ya guan. I gu ẹre guan. Ọ wẹ Osa ọghe, Osa ọghe respect irẹn, rhunmwuda Osa ọmwẹ ẹvbo sẹ irẹn. Ghe iran gu ẹre guan, ne iran rhie obọ yan. Ọ sẹ na vbe wẹ ne u la, ne u vbe gu Osa guan, ọ ọtiọnrẹn ne ọ diọn. Ọ wẹ Osa mwẹ rhie ọghọ ne irẹn rhunmwuda ọmwẹ ẹvbo sẹ irẹn. Ẹghẹ nene ne igho ma na rhie Osa, ọ ma miẹn fo. Ghe mwẹ. Vbe na miẹn igho rre ne Osa ọ kere miẹn fo. Ẹni iran ọ sẹ vbe egbe na gu ẹmwẹ na. Ọ ma, I will still try my best. Gia ye ya vbe ne ẹtin mwẹ sẹ. Lahọ ghe evba, lahọ. Afianma i rrọọ. Kọ. Iyo, ma ye wẹ nian. Wẹ sẹ. Osa wẹ sẹ. Daddy. Ee, ọ gha ye. Ọ Ọ ye ẹse, ọ vbe ye ẹse vberriọ. Vbe imẹ drop special school ba. Iran ma te kue ne ima la school, vbe I mu special sẹ school. Vbọzẹ? Special, iran wẹ school fees ọghẹ. Ọ wa vbe sẹ nẹ baba na? Last 2 weeks ọ te khẹke ne pay, ne ima pay ẹre. Last week ọ te khẹke ne ima pay ẹre nẹ. Rhunmwuda, the man wẹ rhunmwuda, wẹ principal wẹ rhunmwuda ne ima na wo osa. Ọ si. It's okay. Ẹ wa la ro họn nẹ. Ah, as you can. Wa la ro wẹ na je na. Wa la ro họn nẹ. Daddy. Iwe as you can. Ah, ah. Daddy. Mommy. Ya hi. Ya pay school fees already. Ya pay. Wẹ, a khian si mẹ si oni a zẹ a ye. Ayo. Ya to. Ya hi. Ya pay. I will go pay. I'll pay. Ya pay. Get you. School fees. Okpia ma wu, okpia kẹkẹ a gua. N da ye ẹkun na nọ ma ni. Aguyo yeye. Daddy, vbene a khin na, rhunmwuda I wa tama wẹ ọghe school fees special, wẹ na wa ma he ma rre emwa na. I ka tama ruẹ wẹ ne u ya reconcile with Osa, uwẹ o. Osa pay school fees na kẹdẹ ra dee. Egbe ọ khin ma. Lahọ, ya rinmwian Osa rẹn. Yọ pay kẹdẹ ra dee. Straight. Ẹ do le egbe Osa rẹn, a yo ya. Wa khama agbọn wẹ, you can pay school fees. I ma responsible abi? Ẹ you can pay ẹre a? U ka pay dẹ a? Dobọ ẹrọ. Ọghe ovbi mẹ nọ ni. Kodẹ kodẹ mẹ ya hia, mẹ ya sa ẹ school fees. Ya rinmwian la wowo. Dai. Ẹmwẹ ni a wẹ egbe ladian, wẹ egbe ogbo mwẹ ne ẹmwẹ ọmwa. Lahọ. Di mẹ wa te egbe je te. A gha khama wẹ mi wa. Ke, ẹ talọ lele, wa talọ lele mwẹ gbe. Ya, wa yi. Ma. Na mẹ lahọ. Egbe na ya wa khuọ mwẹ. A khuọ. Te egbe wa na kha wẹ de, rẹ mi wa yo do ra. Ni ẹ gba ho, gba yan, ẹ yan, gba. Wa yo mwẹ. Wẹ. Lahọ, wo nẹ, lahọ. Ma lahọ, wo nẹ. Iye vbene vbe iye na, mẹ a wẹ ne I ya gualọ igho ne I ya si ghe school nọ. Wẹ wo sa wọn te ka ha ghe school ẹ. Ko vbene ọ wa ya họn ghi ha igho wẹ rre nian. Ọ na wẹ ghi ha sa, wẹ ghi ha sa. Ọ wẹ ghi ha sa. A ni wẹ vbe mo, ọ vbe, wẹ vbe o. Igho ni ne iran sa nene. Ne iran sa gu mwẹ ni, wẹ, ye vbọ. Ya si ghe school nọ wẹ. Wẹ sẹ ye. Ya si ghe school nọ wẹ. Wẹ sẹ. Ya yi mwẹ nene igho ba. Ẹ ro du wa na, ya, wa yan mwẹ yan nene igho. Erriọ nọ ye, wẹ sẹ ye. Ẹ, ọ mwẹ, sọkpa ẹ gie Osa ọnrẹn. Osa ọnrẹn. Wa la ẹbu gbe. Ọ ma ye, wẹ sẹ, ne I do a khian. Ẹhẹn. Ẹ gie. Ọ ma ye mwẹ. Ọ. Ẹ o. Ya, wẹ vbe ta ni. Osa, mẹ nọ hin ohun dia. Ye. Ye ne wa la bọra, ya bọra ma dia. Ma ye, ye ko. Ọma ye ghe. Yo. Wa ko. Baba. Oya to. Wa ko. Ọ, a ko yi mẹ. Iye mwẹ kpa o. Osahọn, wẹ wa si ima ye uwa de ota ye obọ vbe dia. Eh? Wa sẹ mẹ ayo. Wa sẹ mẹ ayo. Wa sẹ mẹ ayo, emwi ye mwẹ na da mwẹ egbe kua. Emwi ye mwẹ, emwi ye mwẹ na. Oh, God. Ọsẹ, ọsẹ, ọsẹ. Ọsẹ. Emwi ye mwẹ na da mwẹ egbe kua. Ọtẹn mwẹ wa kpa vberriọ. Ẹ o ma mudia nẹ o. Ọ khẹke ne ima ya si uhunmwu koko, ne a miẹn na ta. A deghẹ uwa wa ru emwi na, obọ obọ a wa rẹn, a te uwa kha ka mu ẹre ye otọ ne wa ke dee ku. Wa gi mẹ ya si koko na ta. Vbe ọghọ ni vbe ọkaegbe. Vbe ọ sa ma wẹ, a wẹ vbe do sẹ ọnọ wẹ, ẹdẹ ya Peter wẹ, vbene ọ kha sẹ, erriọ ọmọ dọ. Baba ni, a wẹ gbe nọ, mẹ a te wẹ ne I rinmwian wẹ, ọ gha wo wẹ, ne I ka dẹ wẹ nẹ, ne I ya mu ye otọ. Igho gha la mwẹ kpo nẹ, vbene I gualọ ẹre, I do tie wẹ tie ẹgbẹ ya kẹ, I miẹn na do look, a miẹn na wẹ, Ọma, a wa vbe wẹ rere. A ma wẹ igho gue wẹ. Igho gue wẹ a gha ma. So igho ne ọ rre account ye wa, I rhie fo ne ọ kẹ igho gue wẹ. Abi? Osahọn. Ovbi ọgboa. A gu mẹ wẹ gbunu yọ ẹni vberriọ. Ọ hẹ mu wẹ. Ẹ, yo be fada yi. U yu ye vberriọ. Ẹ, sẹ wa, ọdafẹn na sunu enu, igho mẹ fian. Lala, ẹ tẹ bọ mẹ. Iya. Wa kunu ẹni zẹ. Ọ ma ẹse vberriọ. Ẹ o, ẹ o, akagbe ẹse, tama vberriọ, tama vberriọ. Ẹ ma yẹn ye ba, ọrua wa. Osahọn ne ovbi ọkhan na gbunu ye mẹ, mẹ gui a. Ọtẹn mwẹ ne kherhe gbunu ye na. Ẹyan ne ọ mu khian khama wẹ. Vbọ gu gbunu ye nẹ. Vbọ kọkpa. Die ma na, die ma na mu ye mwẹ otọ. Vbene egbe wa kan mwẹ na. Die ọ na ye miẹn mwẹ vbe hia fẹ ya lọghe egbe. A gualọ egbe. Ọ ma ẹse rriọ. Osahọn wẹ. Wẹ mudia, okhu wẹ a tie ẹbọ na. A gha ma, ma ẹse rriọ. Ọ ma ẹse rriọ. Ya gha wẹ nẹ. Oka ne uwa mu emwi na wa ye na. Ọ ne uwa na, ẹ khian gba o. Ẹ ma dẹmẹ tama, of course. Emwi ye mwẹ na, emwi ye mwẹ na, emwi ye. Ah. Ọ ma ẹse rriọ. Ghẹ, iyuẹ na, ọ wa rre otọ wa. That ambulance ne u ya mu rre, ne u de mu a rrie hospital. That man mortuary. Wẹ kpe da mwẹ emwi ne imẹ ta na. Wa tọ kpa ka gbe. U ya mu ambulance rre, na de mu iyuẹ, wa mu a rrie mortuary. Ọfọ, na mu a rrie mortuary. Ọfọ ọmọ John ne igho gue, ọfọ mwẹ na ghẹ, ọ lẹ kua. La wo wo nu wẹ kpa, de mu ambulance rre, a de igho gue mwẹ sẹ na ya sa. Ne u la wo wo nu ya sa. Mẹ i rrie owa, imẹ a ota yan mwa. La wo. Ya ota ko emwi wa. Wa mu ambulance rre nẹ, gu ẹn. Na mu ẹn yọ, na mu a rrie. Okasoro khian rrie na, ba ambulance ya ni rre do na, Okasoro office ya. Ya yo wẹ ya so Okasoro. La wo wo. I ya te wẹ ne I mu ọmwa ne ọ ba mẹ rre, ne I ba mẹ wa. Sokpan ne ọ fian do fian evọ. Ẹ o, I mu ọtẹn mwẹ yo wa. A wa wa. Mu a rrie mortuary. Wẹ khian ru nian. Ya gbe wẹ lego. Wẹ ka ma wẹ. Iye mwẹ kpa. Ẹ, wẹ khian ru wẹ zaza. Wẹ zaza. Ẹ, wẹ vbo yi? Wẹ vbe ghẹ ifiẹ? Wẹ ne uwa la owa, ne u do rri evbare. Uhunmwu, wa do rri evbare ne u ghẹ so. Ahian. Iri Okasoro, ya bu ọtẹn mwẹ wẹ ligo, ya bu wẹ ligo, ne ọ ma kua si mwẹ. Ẹ ni a kua ne uwa ma kua sẹ a re. Ugbẹn vbe uwa i rre rhia wẹ, wa mu egbe ne uwa ya re ye uwa. Italẹ mwẹ rrọọ. Emwi ne ọ i khian wẹ, Wa i tama mwẹ, eni igho ne uwa ya ruẹ, vbene uwa khian ya ruẹ vbe emwi ya. Wa i rhie vbe, I gu mwẹ hẹn. Ẹdẹ ma ọnii fi uwa igho. Ẹhẹn, yo ni rẹn igho nọ, wa rhie rhie. Ne ke na vbe na ya wẹ ne uwa ma ya rẹ. Wa họn a? Uwẹ sẹ ọka gbe. Vbe ọghe ni ma ke ku uwa bu uwẹ a dee na. Ma vbe tẹ mwẹ, ma ke yi mu ekhọe kugbe. Ya kha wẹ 5 million naira, ẹ ma ne ma ya wẹ. 5 million? Yeah. Ni ma kpọlọ gbe. Ẹ o, wẹ wọ kpan ye otọ. Wa vbe do ghẹ na, wẹ wẹ mi ya rra nẹ. Ẹ, mi ni sẹn ho, ẹ ma budget. Isẹn? Ah, wẹ te zẹ ye kherhe, wẹ te ghe, ọ kẹkẹ ne mi wo nọ rọ, ọ ye ọmwa ne, ọmwa ne taxi gbe kpa yo, awọ ihu ekpukpukpu. Iri emwi rre evba? Ẹhẹn. Emili sẹn. Iran gha ta khian. Wa ru, ya rhie nene igho rre, ne imẹ na rẹn vbene a ya wa mwa, wa ru rhie igho rre, I da yi. Sokpan gba na, ma ọnii fian uwa igho. Vbe wa wa te 5 million, wa i rhie ẹre. Ya I da yi, dẹ mila nọ, I dẹ mila. Ọkpogiọn vbe rre evba vbe, I vbe rhie igho nẹ, ayọn rre evba, a dẹ kpizẹ. Ẹ na ya wa mẹ ya. Wọ ye kia. Ẹ mọ ye ki ya da yi. Vbene I rhirhi ya lu ẹre, wa gha dẹghe nian. Dẹghe ẹre. Ẹ? Ọtẹn mwẹ wu na ghi ye uwa. Ẹhẹn. Mọ hẹ vbe a wu uwa ro nian. Zẹ vbe ne ọ wan, vbe si uwa kẹgbe. Ya wo emwi na. Koyọ. Wẹ wa wan si Osahọn. Wẹ vbe guan ye na jẹ na. Ka gbẹdọ mọ. Ẹmwẹ ne imẹ a ta yọ, ẹ dọ ebun gbe vberriọ. Zẹ vbene a gha ma ọtẹn mwẹ ne ọ dọn ta ẹdẹsẹ, erha ima kha ẹre vbe owa. Emwi ọkpa ni ọ ni rhie otọ wẹ, vbene ọ wa rrie bank na, igho ni ya fẹ ne ima gha guan kan dẹrẹ, ọ wa rhie rre. Idọmwa dọghe yọ ghe a mu egbe khẹ emwa nọ iti, na miẹn na ya, a wa levba gha ẹre, da dọghe yọ ghe mu egbe. Ẹkẹgbẹ. Ọtẹn mwẹ ni kere rọ. Osahọn, ọ ru han. Ọ sẹ egbe igho nene, ba ẹghẹ ọvbokhan khin. Ẹghẹ na mudia mu ẹgogo vbe ẹgbẹ ra, mẹ ẹghẹ ọvbokhan khin, abi? I ka bọ ẹmwẹ ne a ta yọ, wẹ nọ khian wẹ, de uwẹ mwẹ ima, emwa agbọn ne ọ bu uwẹ a dee ne emwi na mẹ mwẹ. Ẹ ka gbe ne imẹ wa ye emili eha, ẹsẹ ya mu iwe khẹsẹ emwa ni gu mwẹ dee. Yọ wọ ọkpa kan emili eha. Eha. Ẹsẹ. Osahọn. Ọna erriọ ne ima wa gba zẹ uwa. Emwi ne ọ rre evba wẹ 5 million, ẹ ma kue na rhie vbene I wa. Ọ ya ru emwi ọghẹ. A wo emwi, a wo emwi fo nẹ, a ke a gha emwi. Ọ vbe wẹ wa mu egbe khẹ avbe ọse wẹ ni keko, ọ khẹ ya kẹ vbe obua ni, ọ ma kan mwẹ. Emwa ni mẹ hẹn ka do fi ọkpa gba ẹre. Ọ khọ ne u mu egbe khẹ governor ghẹ wo ne ọ ma kan mwẹ. Iwẹ wu mwẹ igho. Ẹ o, di iye mwẹ gha mwẹ igho to nu wẹ fẹsẹ. Wẹ ti wo yọn ghi ni ma. I ma guọ mwẹ o. Ẹ, Aghama, a ye mwẹ wẹ ne uwẹ na mwẹ emwa agbọn ne ọ dee, wa ru uwẹ guan vbe nọ. Vbene imẹ ya rẹn mẹ yẹn emwa. So, my brother, I do yọ wẹ rhie ọmọ ẹwa. You understand? Osahọn, ena ya ne uwẹ ta na, ẹrriọ ọtuẹn ne ọ diọn na. Emwi ne ọ rhirhi a ta, ẹ i khian rhie obọ yi. Ẹ? Ọ ma sẹ ẹghẹ ne a ya gha gho ni, a gha ru orinmwi fo nẹ fẹ. A i degbe tie, I tota, akpẹ ya tota, a ru ẹmwẹ emwamwa ya vbene a ya gha gho ni da dọghẹ. Diju wa ma ghi ru ye otọ, wa ghẹ ru emwi a. Wa ru emwi ọghẹ. Ẹ, owe na je na gha na ta ẹmwẹ ni. Epa wa, ọ na ru emwi na in peace. Eh? Vbene I wẹ na ko gha na, ba bia ko gha vberriọ. Da dọghẹ ko ya, I plan. Ere wa ma na ko ere, ma ya i wa ru emwi na. Osahọn ma. Wẹ ti da nọ sunu vbe yoyo ghi ma na. Vbe ọ gberra 5 million ni, mẹ sẹrre check na gberra 5 million ni. A, iwo yi fo ne igho nọ kẹ vbe account, a do gha ẹre. Ọ ma sẹ gbe igho nẹ, ba. Imẹ vbe ẹsẹ o. Osa yọ ọtiọn. Ọ sẹ gbe igho nẹ na, wo gha khin. Yọ ọtiọn. Wẹ take it easy, brother. Yọ ọtiọn. Epa, wẹ vbene imẹ ye na. 5 million problem mẹ. Wẹ na so si na. But vbene ọ khẹke na wẹ ni, I dia wẹ. Vbene wa ma na mu egbe wa ya gha ẹvbo na, wẹ na si igho ni, ẹ da dọghe a gualọ igho ne ọ ya ye. Period. Wọ ta, wọ mọ tua. Ọ mu ke wẹ na yi. Ka gbe Osahọn na khian sẹ uwẹ a. Osa wa kpasẹ vbe a vbe ra. Ọna ẹ yo ma mi agba. Ẹ, ma ta wa. Ẹ, ma ta. Mẹ bu wa ta. Ẹ o, ẹ o, ẹ o, kamo, kamo. Ma si yo yẹn nẹ si, ma mo lọ gbẹ nẹ. Mẹ mẹ nọ ti mẹ ta na. Wẹ i si okhọ rre ma na. Ẹ o. Uwẹ Osahọn ta wẹ, wẹ di miẹn emwi ma. A dobọ miẹn wẹ mẹ emwi ma, emwa ni rre idun yi mẹ na. Iran kpọ. Osahọn wẹ di mẹ. Wẹ ya khian lele. Osahọn wẹ di mẹ emwi ma ne. Ah! Idun kẹ ẹgbẹ kẹ ya, ẹ wẹ ne ọ diọn khian lele kua. A dobọ miẹn wẹ emwa ni mẹ emwi ma sẹ vbene irẹn mwẹ. Okpọ ma ya vbe kan kpekpa. Emwi rre evba ẹgbẹ. Do Osahọn ya ye egbe vbe ọkhọ ne ọ viọ ke ẹvbo ebo rre, ọkhọ na vbe si emwi ọmwa ghẹ kẹ ke kaba nene emwi kere, ọ ma kan mwẹ, ọtẹn mwẹ ne gbe nọ. Ni gbinna vbe esagiẹn do a lọ kpokpo vbe bẹrẹ. Ọ ka gbe. Ọ ma sẹ rriọ. Ọ wẹ de emwi ne ọmwa agbọn, ọ wẹ ọmwa agbọn, ọ sẹ ni ku ẹdẹ rọ. Brother, wọ gu guan. Ẹni wa wa ya kpa. Wẹ a vbe lele iran. Ẹ o, wa ka ya miẹn egbe ẹ. Wa te wa ya de ta ẹse o. Ẹghẹ ne ya miẹn obọ na khin. Dẹ nọ na ọtẹn mwẹ ne ọ diọn, wẹ i kan vbe kan wa ne ọ ya tota da zio. Ọ ma gẹgẹ kpa sẹ vbe a vbe yọ vbe tota. Ẹni wa ya. Emọ na ma vbe fian yan ye otọ ma ẹwẹvbẹ. Ẹ ma vbe uwa. Ẹko. Mummy Special, wa e make arrangement sẹ mwẹ. Ọ gha rhie igho rre ne ẹguae na khian na rẹn. Rhunmwuda caterer ni, ẹ wẹ ọ gu guan. Mẹ te a nọ jare, sokpan igho ne ọ mu yọ, igho ni kpọlọ gbe. Ah. Expert ni hia. Ẹ sokpan ne ọ rhie ni. A do lele ẹ sokpan, a sabi ko, iran lẹ ẹgẹ a yi. Ọ fua bobobo vba o. A ma miẹn muẹn, spices muẹn. Ẹhẹn. Ah. Hello. Emwi muẹn. Ẹ a vbe sokpan, sokpan yẹn gba, a sabi ko. Ija. Eh? Ije mẹ. Eh? Ide ni mu ne. Oh, ide ni mu ne. Hello? Ugbẹ. Accident. Eh? Dekẹ nọ yi? Dọnọ ni. Brother, dọnọ ni. Okay, okay. Ta. Dọnọ ni. Ọwọ, ẹ brother, kama. Ọtẹn mwẹ. Dekẹ nọ yi? Wala ma mess. Brother, dekẹ nọ yi? Down. Ọga guan na. Calm down. Now, now, see, baby. Take your house. Get out. No, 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 no. What are you doing? Brother. Brother. Abi, do no to me fo. No, no, to me fo, me, me, la o. Awo, ba si gbe nẹ, oge nọ. La o. Kí la ma? Hey, shi, shi, shi. Abi, la. Ọga mwẹ gbe o. A ma wa kpa vberriọ. My lover, you dey. Ogieva mwẹ rre owa. Vbene uwẹ ya guan na tẹn mwẹ, ọ i kue rhie evbare sin. Ọ vbe rhie kherhe kherhe ma eve vbọ vi. Mẹ na ya dee na. I vbe gu ẹguae ban, wa suo wa la rhie evbare nẹ. Wa ya wa zẹ, wa ya, wa mu ọriọ ye otọ o. Ya dọlegbe sẹ. A gha ma wu, ọda mwẹ gbe. A gha ma wu yeye. A gha ma kpa o. Ọda mwẹ. Dọmọ wa. Iyọnrẹn ko yọ. Ẹn, sir. Kọ. Isedian. Ẹgbẹe erha mwẹ, iran tie mwẹ. Iran wẹ wa wọ ghẹ a gha ma na rẹn. Wẹ wo vbiẹ ma ẹmwẹ rre. Ovbi ma ẹmwẹ. Na vbe gie iran wẹ ọ ma ke a gha ma ya wẹ emwi ne gbe iye ima. Ẹmwata nọ. Ọ ke fi ya. Ẹmwata nọ. Iya vbe ya nẹ eti iye mwẹ ne ke do gie iran rẹn vbene a khian rẹn. Ọ ya mwẹ gha dee, baba. Uwa khian ẹse. Vbene ọ ye na nian, ọ ghi yuẹ ne ọ rrọọ, wa dẹ ẹwe ne a gbe yọ ẹkun nii, ne a miẹn na ẹ te ya mu iyuẹ ye otọ nẹ. A i mu iyuẹ ye otọ nẹ, miẹn na werriẹ ọdọ ọghe ọtuẹn ne ọ diọn ọghe a gha ma, vbe na wẹ emwi ne gbe vbene ọ khẹke. Wẹ ghe ovbi ẹghẹ ovbi ọkhan ẹre nọ. Erriọ khian ya wẹ, a deghẹ I wọ ni fo, u na ho rhunmwuda egbe de wọ ghi yuẹ, ho ne u ku, ho ne u tie ẹvbo. Egbe zẹ iyo yan ni vbene uwa vbe ya wẹ. kọ. Ọ ma baba, wẹ sẹ. Kherhe egbe. Ya gha ma kherhe egbe. Ọmọmọ ẹre nọ. Ọrọ ọmọ ru mẹ. Ọrọ ọmọ ru mẹ, I khian te do ilẹ nian, rhunmwuda ma lẹ ke otọ a dee. Ẹvbo ne uwẹ ta na wẹ, ma ya yọ ni biẹ ekẹn nẹ. Ọ ghi ju ẹre nọ. Nọ ni la ẹre. Ẹ na miẹn na te mu yẹn ladian vbe mu ye otọ. Ẹ nọ khẹke. Ọrọ ọmọ nọ ma, wẹ sẹ baba. Wọ kpa emwi ya i rrọọ ru na. A ma rre na. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Ọ na ya tọ tiẹn. Kọ. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ sa. Kọ. Ọ ma vbene u rhirhi a khian ẹgun ẹmwẹ hẹn vbene vbe ya vbe dee ẹ o. Ya ni sẹ dian vbe akhuẹ. I gualọ igho kherhe rhie nuẹn. U ya gu mwẹ vbe tie emwa ni kẹre. Duzọla ne ọ de nọ na wa iwẹ ne ọ la ye ota rre. Wa banọ, baba. Ẹmwẹ ne ẹmwẹ ghẹ ẹ khian ru. Ọ ma, ọ wa wẹ otọ rre. Imẹ na tama ẹgbẹ ni kẹre. Wa ru rhie nene igho rre. Irẹn ko ya dẹ ẹvbo ne ọ kpọlọ. Ọ ma. Kọ. Ọ ma. Ọ ya ye mẹ a tie uwẹ wa zẹkpẹ. Ya so wa. Uwẹ vbe uwẹ ne u khama, ẹ vbe a wa de ni wa rhie ya fẹ rre ukpa. Ẹgbẹ izozo na wọ mwẹ nẹ, baba. Kọ, kọ. Ko yọ. Ọ bi izozo. Dọmọ wẹ sẹ. A gha ma o, a gha ma kpa, ẹmwẹ gha ma da mwẹ gbe, a gha ma, a gha ma. Ẹ? Ọ ma vbe ke wẹ vbe ya mu iyuẹ ye otọ, u na wa wu. A da mwẹ gbe. Heo! De Osa họn nia, da ne ọ gha zozo vbe iran na. Heo! Ẹyin emwi ne ọ vbe khian ize, da mwẹ gbe, a gha ma. Heo! Heo! Epa dọmọ. Ko yọ. Okhian vbe ye? Okhian, okhian ne ma sa. Ahan, ta nọ. Isedian. Ọ ka vbe wa ruẹ ẹse vbe iyobọ ne uwa rhie mẹ vbe iro mẹ ye mwẹ. I ka ruẹ ẹse, Osa ruẹ ẹse o. Emwi ne I tae wẹẹ, I ya miẹn egbe erha mwẹ nẹ, ne ọ kan ghẹ a gha ma. Evba vbe sẹ evba, ma vbe bu ẹdẹ nẹ. Wa bu ẹdẹ nẹ? Ọ wa vbe ma vberriọ. Wẹ sẹ ohia ẹvbo khian na. Kọ wẹ sẹ. Sokpan, wẹ ghẹ igho, ẹ ya khian lo. Ẹmwata ni khin. Igho ni, ẹ i vbe lo kẹdẹrriọ a dee. Do fi vbene a ye guan na. Wa ẹ na wẹ do wa wẹ. Igho ni, 50 million. Yeah. A ya mu ọtẹn iye mwẹ ye lease. Ọ zaghẹ a gha ma, ẹ a rhie igho ni yi. Ẹmwata ni. Na wẹ ke a khian ya vbe do khama wẹ ne I khama ọvbokhan, ne iran transfer igho ni ye account mwẹ. Azaghẹ ọghe uwẹ. Ne I miẹn na rhie vbe uwẹ re, ne I ya ho emwi ne egbe a gha ma. Ẹ na vbe zẹ vbe owa kene I ka do khama wẹ nẹ, ne do ye vbe te fue. Osa, ẹmwẹ ne u ta, u te ta ẹse, sokpan ọkpa nọ, ọvbokhan gha ma, ọ sẹ emwa de miẹn. I na gbe ima rẹn, I na wẹ igho ni ne ọ ra za. Ne ghẹ ye obọ kan, ne ghẹ kue ne ọmwa ọkpa khama ne ọ rhie igho ni rre. Fe gbe ima rẹn nẹ wẹ ne ghẹ ye obọ kan. U ya ru emwi ọghe ọtuẹn vbene obọ ruẹ sẹ. Igho ni, 50 million ni, ọghe ọtẹn mwẹ ne ọ diọn ne ọ ghi ye uwa. Yọn yan igho ni. U gha ru emwi ne egbe, ọ gha gha ma nẹ, u bu mwẹ a dee, ne ima de te vbene a ru igho ni, because mẹ ma rẹn de wu de igho ni, ẹ ra gha ma la. Evba ni ye uwa ọtẹn mwẹ vbe la ba vbe igho na, igho ma rre, a ma miẹn ne ọ wu. Na na miẹn wẹ igho i rre nian, ọ na wu, ọ de fotọ ọ ru kpaẹn, nọkpa de fotọ ọ ru kpaẹn. Mẹ a vbe khian ladian, ne imẹ ghe na je na, a deghẹ obọ nọ, ọ dọ gha bọ. I ma ho ne u dẹ gbe ta ẹmwẹ igho na rre, ya ru emwi ọghe ọtuẹn ne ọ diọn vbene obọ ruẹ sẹ. Do ma ti yo, tie mwẹ, ya deba ruẹ, ne a ya miẹn egbe ra, ne ima rinmwian iran wẹ ne u ru ẹmwẹ ne obọ ruẹ sẹ. Erriọ wa sẹ, a gbe ọmwa ba ẹre wẹ a ma ru emwi sẹ, a gbe ọmwa yọ. Uhua. Epa. Eh? Emwi rẹn wẹ, eke ne a na rhie igho na rhie yi, tọfo. Ẹmwata ni. Igho mẹ lo kẹdẹrriọ a dee. I wa hẹ. Igho a ye vbe lo. Yẹn, u wa hia. Sokpan ọkpa nọ, igho na, u muẹn ọ gue wẹ. Wẹ ma miẹn imọto ne uwẹ khin nian. Imọto na, igho rẹrẹ, ẹ imọto na khin. Ne I ya khin imọto. I ma wẹ ne u khin imọto. Wẹ kherhe vbene obọ ruẹ sẹ, a gbe ọmwa yọ. Khama iran wẹ erhunmwu ruẹ sẹ, u vbe ru ẹsẹ vberriọ. Uhua, I ma na ye obọ kan igho ni ne ọ ra za ni. I ma na ye obọ kan igho ni, ọghe ọtẹn mwẹ ne ọ ghi ye uwa, ọ yan ẹn. I ma gualọ ọmwa ne ọ ma ye obọ kan ẹn, ka wẹ emwi ya fo nẹ. Ya rẹn a ta ye ẹmwẹ igho ni. Emwi igho, emwi igho, emwi igho dere, ọ ma fo. I ta ẹsẹ o. Irẹn emwi ne u gha re. Họ. A i rẹn ne ọ khian i zẹ ye okhua. A gha ma de, ọ wu. Ọtẹn mwẹ ghi ye, ọ wu. Ba mwẹ igho, 50 million. Ọ ma, ọ ma fo. Awa, a ye obọ kan igho ni. Ee, awa kua. Ọ tie wẹ, I wa confuse. I ya miẹn uncle mwẹ, ọ wẹẹ ne ọmwa rhọkpa rhie obọ kan the 50 million naira ne ọ rre account Aghama. Ọ wẹẹ ne igho ne I ya rhie emwi ne ọ sunu na suẹn sunu, so I ma understand the money. To the extent wẹ khama mwẹ sẹ vberriọ wẹẹ ọvbokhan Aghama do miẹn irẹn concerning the same money. Wẹ na khama nẹ wẹ transfer ne ọmwa rhọkpa. Hey? Imẹ imagine wẹ ọvbokhan Aghama lele ke imẹ kpa ya miẹn uncle imẹ, ẹ i tama imẹ. Egbe wa wọ mẹ. As in, I ma understand the lady na. I ma understand her at all. Do khian ni, ọ ni khian na. Ha? Do khian na, ọ nọ khian. A wa ghẹ rre otọ, a ma wẹ burial. Ọ tẹ ne igho. Hey. A o, iran i mu ẹkhokho lẹ enu wẹ. I don't just know. Mẹ ma ya fẹ wa ye mẹ khian ọmwa dan overnight. Mẹ ma ne mẹ ru na ne mẹ ma understand, na ma ti tama mẹ na. A i rẹn ogu wọ gba owiẹn. Hey. A vbe ghe matter. But ima kpa mẹ wa rẹn wẹ, kene I drive ye na, kene I na miẹn, ma kọ obọ vbe igho na, ya rrie na. Emwi igho wa rre, ọ wa khian mwẹ vbe. Be wa wọ. Vbe vbe ka khuo kan igho yi? Mẹ ma rẹn o. Ehe. Ogie mwẹ vbe na hin na. Wa vbe ghi ye special. A do ta kpẹ ba wọn. Ẹ nọ. Ọ viọ uyinmwẹ ọghẹ ladian ba vbe igho. Igho ne uwẹ i nọ kẹdẹ a de u kọlọ ẹe. Cause eke ne a na rhie nẹ, na rhie yọ, ọ vuọn yọ, ọ vuọn yọ. Yes, na. But ọkpa mẹ a ti promise iran wẹ, a zẹ ne ọ rhie emwi ne ọ ma sọtọn, a gha ma ma yi ma. So, ne a kpẹ ọkhẹ 1 naira vbe igho ni. Mẹ mu egbe ya wẹ. So, ya wẹ ne irẹn ti zẹ ebo ma mwẹ wẹ, erriọ na khọ na, erriọ na khọ na. You understand? Because mẹ wa surprise right now, ovbi igho kherhe wa rre, family ya fẹ wa zagha. Ọna, ọ sẹ a ye, a dẹghe eke ne ọ do ẹsẹ. Yes, now. Wa fi werriẹ, ọ do gele vbe ta kpẹ gba ọna sha. Yes, now. Wa yọ da ẹ. Ee. Awa o. Hey! Sorry. Mommy Special. Akoya. Ya said. So, ya mu ọvbokhan nẹ. Ya ro ota na. Wa worry. So, then anybody rre ne ọ do nẹ ẹmwẹ ne a nọ vbe sit down, we family, and then ya dia. Ọ? Mama. Cool. La wa rrie evbare o. Uzẹ gẹrẹ. Wa ko. Osahọ. Eje! Hey! Brother Sao. Brother. Hey! What's up? Let me do your wawa. Come. Hey! Vbene na khin na, vbọ sunu yi? Brother. Eh? Uwẹ. Kpaegbe nian, kpaegbe, kpaegbe. Kpaegbe, wa la wa kpaegbe. Kpaegbe. Kpaegbe, kpaegbe, ne u gha la wa kpaegbe. Kpaegbe ne u gha la o. Kpaegbe, brother. Eje! Vbene na khin nẹ, kpaegbe da fẹ mwẹ, vbene na khin nẹ. Kpaegbe nian, ah. Kpaegbe u gha la ukha. Ikpokẹ kevbe do gba ẹre ne ọmwa ru. Ẹko kọ. Kpaegbe, kpaegbe. Kọ. Kọ. A wa ya ẹwẹ nẹ kẹ, kẹ, lalẹ. Hey! Hey! Ọmọ kí nà yi? Oh, God, ta ló sunu wẹ guan ni a? God, guan, guan, guan. Gbe na ya guan mẹ. Wẹ do ayo sisi mẹ. Ah, gbe guan mẹ. A tota ọmọ. I na do wa vbe iye rhie igho nẹ aghama. Eke gha ru wẹ, usun igho na wẹ nẹ, ne ima wẹ ima gha na ma gha, ẹ ye na wẹ nọ rhie. Owu ni mọ, ya kpe iye ghi vbe. Brother Sam. Wẹ kpe iye. Ọwọ, ọwọ si ẹ. Hey! Ọwọ si ẹ, ne ikun mọta ma ya sẹ ti. Ne ikun mọta ma ya yo. Ọwọ, ọwọ si ẹ, ne ikun mọta ma ya. Oh God. Oh. Ọwọ si ẹ, ne ikun mọta ma ya. Ne ikun mọta ma ya. I wa fu ya wẹ ne do ta ẹfo vbe na. Brother Sam. Ọ ke gu ẹ wẹ wa ma wẹ mẹ, u da wẹ igho wa rre ni, a da dọghe ke na sẹ vbe ẹgbẹ na. A ke miẹn mẹ ọkpa mu idan mu ẹgogo vbe ẹgbẹ na kẹdẹrriọ dee. Aghama ma miẹn accident. Aghama ma miẹn accident. Ọ wẹ ne ma gbe wa, ne a miẹn na ba ta accident. Hey! Family na mu igho ni.